Tere jälle, head Sokkerneti vaatajad, kuulajad, jälgijad. Meie järjekordne taskuhäälingu episood on teie ees. Pikk ette ja ise järele 256. Saade. Ja suured numbrid peab juba järele kontrollima. Aga see on tore ainult. Räägime loomulikult Premium Liiga esimesest voorust. Räägime ka natukene sellest, mis on juba furoori tekitanud. Tegelikult see jutt ulatub tagasi juba eelmise nädalataguse podcasti aega, peaaegu. Selle järel natukene sai veel asju selgemaks. Räägin siis superkarika finaalist antud juhul ja seal tehtud otsustest. Ja loomulikult ka koos hooaja algusega läks kinni Eesti ülemineku aken, nii et sellest räägime ka natukene. Stuudios tavapärased kahtlusalused, Ott Järvela. Tere! Markus Jürgenson. Tere! Ja Kristjan Jakangur. Ega midagi, hakkame otsast minema tegelikult kohe, sest et reede õhtul see hooaeg käima lükati või tahab äkki Jürgenson rääkida, mida ta vahepeal teinud on. Sa oled sellise näoga, et, et sa kuidagi olid nagu löödud. Ei, mitte praegu, mina ei taha vaatajat. Vaatajat tahavad. Nii. Ei, igast asju ma ei jõua ära rääkida. Võibolla. Erisaade on endiselt ootel. Ja erisaadet pidid tulema ja ma eelmine saade ju nurisesin. Enne hooaja algust pidid tulema, eks ole? Ja, ma endiselt propageerin seda... Minge ja tehke, hommikuti, liigutage. Ma tabasin ennast hommikul, üks hommik nädala vahetusel. Tabasin teid jooksmast? Ei, see on, te teate, olete kuulnud ju Rainerist, on ju? Nii. Aga on ka Rainer 2.0 olemas. Nii. Julmalt tervislik vend, käib hommikuti jooksmas, jõusaalis, ujumas, saunas. Ja siis me leppisime üks hommik kokku, et lähme 7 jooksma, aga kuna ma võlgnesin talle... ühe viinamare mahla, siis ma läksin rattaga tema juurde enda juurest ja siis mõtlesin, et kus ma selle pudeli panen. Hommik oli, me 7 pidi start olema seal Noblessnerist jooks ja siis võtsin jalg ratta, mõtlesin, et ei lähe autoga, et lähen rattaga hommikul ja panin selle pudeli taskus, jope taskus see nagu. Mõtlesin, et, kulge mees. No, et ei ole nagu nii väga silmapaari ja seal Viru ringi juures kesklinnas oli No mingi, ma ei tea, mis seal toimus, seal oli paksult rahast täis ja siis ma kujutan ette, et väga paljud silmapaarid nagu... Kel 7 hommikul? Ja enne 7, nagu ma hakkasin mingi poole seitsmest minema, seal oli mingi väljasõit, oli sealt Vene kultuurikeskuse juurest ja siis tuleb mingi vend rattaga, suur pudel taskus, mõtlesin, et kuramus, et ma loodan, et keegi nagu ei loo mingeid müstilisi seoseid, et oli kingituseks, aga soovitan, et hommikul jumala mõnus päikse tõusuga lähed jooksed. Oled teistest sammu võrra ees. Ja juba saab kasutada väljendeid nagu päikese tõusuga. See on nagu visuaalselt silmaga nähtav täiesti. Ja teise asjana, mis ma kindlasti tahtsin ära märkida, et mina sain kõige, ma ei tea, siukse kogemuse, ma ei tea, kas te olete vaadanud seda, 20 päeva Mariupolis. Ja. Ilmselt Vaatasin. Oma elu kõige emotsionaalsema vaatamise üldse ja endiselt tuletame meelde, et Ukrainas käib täiemahuline sõda ja kõik igasugune, vaadakas film ära ja kõik, kes mingisugust imeliku juttu selle kohta ajavad, siis noh, ma vaatasin ja ma, noh, see, oli raske vaatamine. Et, see, jah, ta on väga raske vaatamine ja ta mõjub väga tugevalt, aga tuletab meelde ka, et tundub, et noh, meil on mingit igapäevased probleemid või mingid asjad. Just, et ma oma mõtetes... Siis tegelikult need ei ole probleemid. Oma mõtetes ma jõudsin täpselt samale asjale. Ma vaatsin seda filmi kus juures pausidega, et oli vaja teha pause ja siis filmi lõpus nagu mõtled, et nagu keina, mis meil siin siis ilm on kefa, kaotad jalgpallimängu, üppe liigest väänad. Et, ei ole, et, see ei ole tegelikult ja, probleem. Et toetage edasi ja ei maksa seda mingit väsimust siin tunnistada. Mm-hmm. Et noh, võib olla, et oleme ka tõesti praegu kuidagi see mingi kevad väsimus ja mingi selline, aga et noh, jah, mis väsimus see on võrreldes sellega, eks ole, mida Ukraina peab tundma praegu. Vaadake ja tundke rõõmu, et saame vutti mängida ja aeg on alanud. Tundke rõõmu väga elulistest ja väikestest asjadest. Ots sul ka midagi põnevat? Ei. Austan näha, et ei. Pigem mitte. Ja küll. Tööd oli palju. No võt. Aga see on hea selles mõttes. See on väga hea. See on palju parem, kui see, et tööd ei ole. Ka see on tõsi. Mina. Vaatsin.
Aha, näiteks Jürgensonil on teisiti, tal on iga päev vaba. Saaksin joosta ümber Ale Kokk Arena, väravavahti tüdata. Ronida kaamera ette, eks ole, mingid promovideot. Nädale. Keegi ei tahtnud, aga muudku Jürgenson muudku jooksis ringe, siis lõpuks otsustati, et no teeme selle fantasy promovideo ära. Siis ei, hea, jooks. Hea video tuli. Ju. Ei tuligi väga, kus juures väga hea video tuli, seda ma ütlen, et kes nagu mängige, see nagu mehed on sellise pingutuse pannud, et see väärib nagu fantasy jalgpallis osale. Mis pingutus? Ja kuidas see Forsman lõpus see kõik see, kuidas tema... Forsman on näitlejate perest. See ja on, seda ma sain ka teada. Jah, see on loomulik talent. Aga see... sina pidid pingutama võibolla see natukene. Nädala vahetsel tuli, Soker neid läsi seda mänguda enne ja vahel söögi alla, söögi peale, siis ma mänge vaatasin kodus siis. Juhatuse kõige noorem liige tuli ja siis... Palju sa vaatad seda oma videot nüüd? Ma ei vale ise seda, see tuleb selle kas. Ja ma mõtlesin, et sa ikka kutsusid niimoodi, iga kord, kui tuli, siis kogu pere, et noh, nüüd. Mina jooksen. Ei hakkasime ennast käia. Ei, no hea video selles mõttes tõesti, et no, okei, Forsmanil võibolla on tõesti seal geenides asi, aga et, ei, no, et kõige kõik, kes seal nagu Valnerid ja kõik. Valner tegi hästi, on ju. Seal üles astus. Perk, ei, kõik oli. Jah, kõik super, kõik super. Et on nagu lootust, lisaks sellele jalgpallipere bändile võib ka panna mingi näitetruppi kokku. No, jah. Vahel väljakule vaatad, siis sealt saab ka lisa. Aga las see jah. Lähme esimese mängu juurde. Reede õhtul Flora ja Nõmme United lükkasid selle hooaja käima, nii nagu ta on tavaks saanud, et meister ja uustulnuk mängivad, nii ta on viimastel aastatel läinud. 2-0. Markus Soometsa ja Mark-Andres Tepiku väravatest Flora võitis. Ma ütleks, et see 2-0 võibolla ülekaalu nüüd päris täpselt ei peegeldanud. Aga... esimene pool oleks võinud olla 4 või 5. Jah, sest et ma ei tea, kas... See klassikaline küsimus, tagant lühikesega mängimine. Kas United oli liiga naiivne? Ühest küljest, nagu, noh, me teame, eks ole, et sa pead nagu julgelt mängima, kui sa tahad kuskile jõuda. See on selge, et tempo, millega näiteks Flora tuleb pressingus, on täiesti teine võrreldes sellega, mida üks kõik kes suutis pakkuda Unitedile eelmisel hooajal esiliigas. Mina arvan, et ei olnud liiga naiivne. See on loogiline, et nad oma Premium League esimeses mängus tulid proovisid teha seda, mida nad tahavad teha. Et selles naiivsuses me võime hakata sellest rääkima siin hooaja, ma ei tea, keskmises või tagumises faasis, kui... Selleks, kui sa jooksed sama reha otsa nagu mitu korda. Jah. Et see, et nad praegu tulid ja proovisid, see oli noh, loogiline, see oli ootuspärane. Tegelikult nad olid seda ju ette ka kuulutanud, et nad niimoodi tulevad ja teevad ja proovivad, aga tõsi on ka see, et välja ei tulnud üldse. Et ikkagi esimesel poole ajal Nõmme Unitedil minu mõelest oli 0 rünnakut. Peale löögid olid, statistika järgi olid 11-0. No, peale löögid olid 11-0 esimene poolaeg. Ja rünnakut esimene poolaeg tegelikult sellist, mis meelde jääks ei olnud. Teisel poolel paar korda jah, aga no värava võimaluseni Nõmme United ei jõudnudki selles mängus. Et, aga no jällegi, see ei ole nüüd midagi sellist ootamatut või tohutult üllatavat, et see oli ikkagi valitsev Eesti meister versus eelmisel hooajal esiliigas mänginud meeskond. Ja mõlemad natukene muutunud, aga no kokkuvõttes klubide staatused on ikkagi ju paigas. Ja no, ma nagu Nõmme Unitedi asemel ma ei stressaks liiga palju ausalt öelda, et see esimene mäng oli vaja kogu selle ärevuse ja kõige muu sellega kaasneva ka lihtsalt nagu eest ära saada, noh, see oli tegelikult ju Nõmme Unitedi jaoks mäng, kus ei olnud nagu suurt midagi kaotada. Et kui sa Florale kaotad, see ei ole mingisugune noh, sündmus, mis nüüd hakkaks edasis kujundama. Ja, küll aga on tõsi see... Ja pakki ei saadud, eks ole? Muidu see jääks nagu kripeldama. See, et pakki ei saadud, seal natukene vedas olema. Ei, aga noh, ütleme, kui sa ikkagi saad nagu siin mõned meeskond 0-6, siis see ikkagi nagu jääb närima. Jaa, kahtlemata. Moraalselt oli see 0-2, noh, ei laostanud ega ei midagi sellist ei teinud. Küll aga on muidugi selge see, et teisalt eks see mäng meenutas seda, mis juhtus eelmise hooaja alguses Harju jalgpalliklubiga Laagri. 10 esimesest mängust 1 punkt oli, kui ma õigesti mäletan, Laagri saak. Ja noh, Laagril lõpuks õnnestus peaaegu pääseda eelmisel hooajal. Aga ma ei usu, et kui sel hooajal keegi samamoodi alustab, et sellel võistkonnal pääsemis šans sama arvestatav tekib, et see ei tundu loogiline. Alati see küsimus, et kas United oli, noh, ütleme siis kehv või Flora niivõrd hea? Minu mõelest oli Flora hea ka ikka, jah. Flora alguses väikesed kohanemisraskused, kohaneti kuskil 15 minutiga, siis hakati oma mängu kehtestama,
tekitati esimene võimalus, Mark-Andres Lepik seda ära ei löönud, teine võimalus, sealt löödi värav, siis päris mitu võimalust lasti raisku ja siis löödi teine värav ka ära ja olema ausad teisel poolel, minu mõelest Flora võttis selgelt kaasilt jala maha ja noh, neid ei huvitanud see, et üllatav minu jaoks. Ja, aga neid ei huvitanud tegelikult see, et mis see skoor on, neid huvitas 3 punkti. No seda küll. Noh, ma lugesin selle pealt võistkonna tegutsemist välja ja kus juures pärast ka peatreener Hurt ütles, et kontrollisime tempot, mis see täpne fraas oli, aga andis mõista jah, et nad teadlikult võtsid natukene rahulikumalt, et kaitsesid eduseisu, tingimata juurde polnud vaja lüüa, selle mõttes kontrollitud esitus Floralt. Kontrolli all oli neil küll kõik ja ma vaatasin korra veel Unitedi järgmise mänge, et järgmine on neil Paidega, siis noh okei, okay, see on muidugi Nõmme derbi seal, noh tahtmist võib palju olla, aga noh Nõmme Kalju ka tugev vastane ilmselgelt. Siis võib-olla tulevad neil seal Trans ja Tammeka, et noh, siis oleks nagu vaja hakata punkte ka juba võtma. Eks nad tahavad muidugi enne, aga et selles mõttes neil võib-olla see algus isegi on nagu natukene pingevaba, et noh, kui sa kaotad Florale, kui sa peaks kaotama Paidele, siis nagu keegi, kellegi pead nõudma ei hakka kuskil. Ja no see võrreldes näiteks selle, mis Vabariigi sünnipäeval see mäng Levadia vastu, mis nad siin mängisid viimase kontrollkohtumise, jättis noh, siis ma natukene olin võib-olla Nõmme Unitedist rääkides pisut murelikum. Okei, võib-olla Levadia on ka praegusel hetkel nõks, ma ei tea, sügavam kvaliteetsem kui Flora, noh, seda, noh. Sügavam enne. Sügavam on, jah. Et ei oska nagu seda nii-öelda kvaliteeti või taset öelda, nii, aga see, mis suudeti nagu nipsust mingid asjad mängu tuua, sükke võitluslikus kehapandi, jalgapandi, mida nagu Levadia mängus, see siis sõprusmängus, noh, see oli sõprusmäng arusaadavalt, oli ka see teise tonaalsusega. Aga seda ma nagu nägin, ja ma juba teadsin, ma nädala vahest juba mõtsin, et raudselt tuleb seda küsimust ja seda poleemikat. No ma olen üsna veendunud tundes Jani Sarajärvit ja teades seda Nõmme Unitedi mingit nägemust asjadest, siis noh, suures pildis nad lähevad niimoodi edasi. Seal, noh, seal nipet näpet muidugi Flora mängu esimese poole põhjal, noh, mängi mõnikord mõned korrad rohkem sinna liini taha jooksu peale, kiired poisid ees, sul peab olema seal keskväljal mingi vend, kes suudab neid sööte panna, hetkel noh, Mätas näiteks seda ei suutnud, noh, saab näha, kui Järviste siin vormi saab, et mis seal siis saab mingil hetkel äkki tugevate vastu mängida selle 4-3-3 asemel 4-2-3 ühte 2-6-ega näiteks, et natuke rohkem betoneerida, aga mindi kaitsest lähtuvalt tegelikult äärtele jäeti rohkem ruumi, Flora kasutas selle ära. No, ma ei tea, no. Mina pigem nagu mulle jäi sellest mulje nagu, et sealt, et sinna saab nagu midagi teha ja samas nagu on hea edasi. Ja samas nagu me ei taha ju noh, et miks te mängite sealt tagant ja issand jumal ja mida te õõrute ja mida te eksite ja tuleb selga, aga me ei taha ju 10 ühesugust meeskonda. Kift oleks vaadata, et väravaht mängib keskaitse mängib pika ja siis vastane teeb samamoodi ja 10 punti samasugust. Ega ma seda silmas ei pidanud, et lihtsalt see, et noh, täpselt mõtlesin just seda, mida sa mainisid, et natuke rohkem varieerida, eks ole, et mingites olukordades panna pikka, sest noh, praegu oli Floral hästi lihtne, oli see, et okei, hakkavad tagant tulema, siis hakkavad tulema alati lühikesega, võime julgelt peale minna, eks ole, ette ei pea sinna midagi jätma, siis oligi see, et jooksis kogu see Unitedi, kellel tegelikult ründavaid mängijad oli väljakul palju, isegi parem kaitses oli Murat Veliev, kes noh, me oleme näinud teda ikkagi palju kõrgemal väljakul. Just, noh, seal läks nii palju energiat, läks ka kaitsede tööd. Ja siis vajuski nagu kuidagi keskelt ka kogu see punt vajus kokku sinna, siis sul on kõik need ründavad mängijad, kes tegelikult suudavad nagu hakkama saada, et noh, isegi kellele see Mätas seal nii väga oleks nagu jagada saanud, et noh, esimesel poolel vaatsin seda kontrollmängudes päris palju löönud ja üldse nagu hea mulle jätnud seda Mihailo Plohotniukki. Et noh, palju ta üldse palli sai. Oma poole peal, kui käis ise küsimus ja võtmas, eks ole, et noh, see nagu lonkas natukene. Noh, eks nüüd käiakse läbi mingid asju, pannakse juurde, et seal... Aga just näiteks see tempo, eks ole, et noh, see ka ju sellega kohanemine võtabki natukene aega, saad aru, okei, siin tehakse sellise kiirusega pressi, siis me peame sealt välja tulema sellise kiirusega, eks. Just, et tegelikult ju noh, et kui me tahame mingid mängijad siin ühel hetkel nagu, noh, mängijad tahavad, klubid soovivad neid mängijaid kas või Norra, kas või, ma ei tea, kus siin meil mehed lähevad. Norra oleks päris hea mingid vennad saada, et ei saa nagu ninaga visata. Et tänasel päeval noh, ei saa seal minna selle pealt, et ma võtan
väravahilt palli ja laam pika, et jalgpall on natukene muutunud sükseks. On arenenud veidi, jah. Ja arenenud. Flora puhul nii palju veel, et aga selle vastu vist tegelikult ei ole keegi siin hooaja eel ka kuigi ennustustes neid, noh, paljud paigutasid kuskile natukene taha poole kui päris tippu, et ei ole vist keegi ka vaielnud, et Flora alkos, siis ma ütlesin paljud, mitte kõik. Seda ma tean, sina ausud neisse. Aga et eks sellesse vist tegelikult nagu, noh, sellega on kõik nõus, et Flora alkos siis on vaieldamatult selline, millega annab täiesti rahulikult mängida meistritiitli peale, aga vaatasin praegu... Jaa, aga me ütlesime seda enne, või me ütlesime seda no just, enne... Aga lihtsalt vaatasin ka nagu praegu selle mängu koosseis, lihtsalt jälle ilmestas seda nagu nii hästi, et Pringil olid lapa ja siis on kolm poissi sünni aastaga 2005, ma ütlen poissi, ma võin lubada endale seda, ja viis poissi sünni aastaga 2006. Noh, ongi kõik. Ja eemal on praegu vist Vassiljev ja Luka ju nagu kogenumatest meistest, et pole neid puudujaid ka nii meeletud palju. Jaa, Mihailov ka, jah. Kus äkki keegi oli veel. Aga okei, okay, see selleks. No lipp on ka põhimõtteliselt, aga noh, tema ka ei vist ei arvestatud. Jah, aga noh, Florast rääkides siis noh, Markus Soometselt väga sümpaatne naasmine, vigastuspausilt väga kuten tähtis tema enda jaoks, et see värav oli seal, see emotsioon pärast seda väravat oli üks asi, mida oli kohe näha. Ja see elebus ka, mängu järel rääkisin temaga, et noh, see oli spordiajakirjanikul rõõm on näha sportlast, kellel on tõesti enda üle niivõrd hea meel, et ta on mingi väga suure väljakutse suutnud seljatada ja no sellised vigastuses paranemine alati on iga sportlus jaoks väga suur väljakutse. Nii et Soomets üle hea meel ja ta oma jutus mainis ka koondist, ehk et tal on nüüd veel kaks mängu aega tõestada Häberlile, või no pigem üks mäng, sellepärast, et tegelikult juba pärast teise vooru mängu ilmselt nimekirja tuleb. Mm-hmm. Et kas kaasata või mitte. Ja Flora redades teine mees, kes siis noh, mängib koondise koha nimel, on Mark-Andres Lepik, selgelt. Sellepärast, et rünnakul me teame, et noh, et kõige eelstu kohaselt Henry Anir, Oliver Jürgenson, nagu noh, kaks kindlat ründajat, kes koosseisus on, ja Sergei Zenjov on see nii-öelda hübriidründaja, kes võib mängida erinevaid positsioone, aga koondis on kaks ründaja kohta veel vabad. Ja sinna noh, kandidaadid Lepik, Alex Mattias Tamm, Sten Reinkort, Erik Sorga, mõtlen, noh, ma pakun, et mul on tunne, et Robert Kirsil on väga keeruline kuidagi sinna mahtuda, ta ei saanud vist üleile platsilegi. Sai. Aga oli suhteliselt... Distinti, kaks minuti. Aga noh, oleme ausalt, noh, on keeruline. Ta oli juba mullu välja langenud sellest valikust. Et seal nende ründate vahel käib võitlus selle nimel, kes Poola mänguks koosseisu pääseb. Ja no, Lepik alustas selles mõttes, et värava sai kätte. See värav, mille ta lõi, see oli väga meisterlik minu mõelest. See oli väga terava nurgalt, libisemise peal. No, see oli null nurgalt põhimõtteliselt. No jah, see oli väga hea värav. Aga ta jätis löömata ka. See lööks jääb jätis löömata. Okei, seal ta tegi seal, kus sa löömati, et sa mõtled seda posti lööki või? See oli üks. No, see oli okei, okay, no oli sentimeetri siia sinna, aga ma soovitan vaadata ka Lepikult seda, okei, okay, see lõi terava nurgalt selle värava vaata. Aga noh, vaat, need ongi need väiksed marginaalid, mida Flora praegu noh, teeb tavapärasel tasemel enda jaoks ja Nõmme Unitedi mängijad hetkel ei ole sellega harjunud, nad ei tea neid nõudmisi, nii öelda. Mm-hmm. Ja see esimese värava puhul, või selle Lepiku värava puhul, noh, see Lepiku avanemine on ka nagu, noh, sisuliselt jalgpalli aabitsest välja võetud, kuidas kahe keskkaitsja vahelt selle nii öelda siis Nõmme Unitedi parempoolse keskkaitsja pimedast nurgast avaneb õigel hetkel. Vaadake seal, noh, seal pole poolt sekunditki vaja. 0,3 sekundit eespool sprint, keskkaitsja tahes tahtmata sa natuke iline, et selles hetkes. Tema selja tagant tuleb välja, klõps, tuli see väga hea sööt, läbi sööt ja veeringult ja kaks täpse puudut. Veeringu sööt oli ka hea muus. Terava nurgalt sisse. Et... Veering oli üldse hea minu mõelest. Flora ridadest mulle, noh, see kaitseliin tegelikult mängis minu mõelest väga korraliku partii ja Erko Joone Tõugjus torkas minule silma. Just sellega, kuidas ta vedas palli üles, kuidas ta noh, juhtis tegelikult seal kaitseliinis seda mängu. Nii et noh, tema ma arvan roll sel HL FC Floras või tõotab kujuneda väga oluliseks. Kui terve püsib? Kui terve püsib, see on tema puhul no, olnud just, põhiprobleem. Ja see on selle küsimus või noh, selle just nimelt selle kuidas öelda tingimuse teine pool, et ta peab ka terve püsima. Floral on vaja, et nende põhikoosseis terve püsiks. Ja Flora üldse kogu meeskonna või ei olnud keegi ansamblist välja langenud mängisid. Esimene värav oli Kreida Alliku, Soomets, noh, sisuliselt koondise poisid ja seal oli Zenjov oli ka minu kuidagi seotud vist äkki isegi aga Kreida tahaks seekord kiita minu arust super head need, tal on päris hea jalg seisvate pallide koha pealt, et kui Vassiljevit platsil pole, siis tema annab neid
karistuslööke, nurgalööke, väga kvaliteetsed ja selleks teravad ja mõnus jalaga tundub, no, et mul sellega seoses mul tekkis mingi mõte ka nädalavahetusel, et vaatad nagu neid mänge ja siis ma ei tea, meil on hetkel esimese vooru pealt, ma ütleks, et meil on Eesti liigas, ma ei tea, kaks või kolm, okei, jätame praegu Vassiljevi mänginud venda, kes nagu, ma ei tea, tundub, et harjutavad neid karistuslööke, nurgalööke, et noor mängijatele, et 18, 19, 20 aastaselt ei ole see aeg, kus sa pärast trenni mängid siga seal pool tundi, et siis tasub nagu see aeg võtta selleks, et mis te arvad, et David Beckham lasi nagu une pealt, lasi une pealt neid palle niimoodi või? Kümneid tuhandeid, eks ole? Ei, no, Ronaldo samamoodi, sellest on räägitud, kuidas ta seal väravavahte piinas ju tegelikult pärast treeninguid, aga no Eesti liigas, et rääkides teades standard olukordas, João Pedro on ju... Ah, mul läks see, João Pedro, Robi Saarma ja Kreida jäid mulle silma sellest nädalavahetusest, kes lasid kvaliteetseid nurgalööke, karistuslööke seisva palli olukorrast. Stabiilsus ka, eks ole, mitte see, et sul üks-kaks välja tuleb. Või? No jah, jah, kümnest aeg. Kaks tuleb, siis nagu meil Roogist ütles, et siis mul ei ole vaja sellele, kes meil oli see brasiiline, noh, ütle nüüd. Ei, on palju olnud. Levadia välismaalasi mäletada kõik. Ole nüüd. Teine tulemine oli, noh. Morelli. Ah, Morelli, jah. Tal oli ka teine tulemine. Näed, isegi teise tulemise mehi on mitu. Et temale ütles, et üks nurgalööke sinna, et mul ei ole vaja sellist mängijat, et kümnest kaks tuleb sinna, kus ta soovib, et Roogits ütles, et kümnest üheksa peab tulema siia, näed. Noh, välismängija ka, eks ole, just tahad nagu kvaliteet. Aga et harjutage neid asju, et, et ja, see sigade mängimise, siis 30 plus, nagu, et siis võib nagu natuke rohkem seda siga ja fanniga teha. Ja vaata, no selline asi on eri oskus, mis muudab ja tõstab sinu väärtust mängijana. Et noh, selliseid eri oskusi ju treenerid vaatavad ja otsivad meeskonna seest. Ehk et kui sul on kaks võrdset keskpoolkaitset, noh, laias plaanis ja sul on valida, et kumma sa paned, siis see, et ühel võib standardolukordade toimetamine olla väga hea, võib olla see trump, mis otsustab. Ja see võib tegelikult aegalt, me võime näha isegi, et toob äkki mingeid nagu noh, nii-öelda süsteemi ümberkorraldusi kaasa, sest et treener tahab seda standardolukorra mängijat kindlasti põhikoosseisu saada. Et noh, see kõik sõltub konkreetsest olukorras kaalutlustest, aga see võib olla väga oluline relv. Noh, me oleme näinud ju maailma jalgpallis ka seda, kuidas mängijaid määratakse põhikoosseisu pika audiviske võimekuse tõttu. No ja see Audi siis või see on teine asi, et ma vaatasin liiga mänge, et noh, ega aut on ka, Audi vise kätega on ka jalgpalli mängu osa, mida keskmiselt mängus juhtub, ma ei tea, no ma panen täiesti nagu lampi, ma pakun mingi no, mõnikümme 30 korda. Või rohkem äkki isegi pakun. Et see moodustab ju päris suure osa nagu jalgpalli mängust ja kui sa seal viskad selle Audi siia 4 meetri kaugusele tugevalt põrkega maha, siis sõbrale ei ole seda üldse mugav võtta. Tal läheb seal mitu puudet, enne kui ta omaks saab. Mul hea Audiga eile silma Maarjas Üster Passerile vähemalt ühe, äkki isegi kaks sellist palli, kenasti kasti jala peale selline ja mitte noh, mitte selline kõrge kaarpall, vaid noh, selline noh, mõnusalt terav konkreetne vise vaata. No see ka, et see paneks ole mingit õudsed pilvekat seal, eks ole, vaid suudad nagu teravanda sellise. Ja eks ta on nagu seda ma võin näidata, kuidas selle kunsti peal nagu hästi visata auti põrkega. Martin Reimi jalgpallikool saab siin uue osa varsti. Kuule mõtle, Jürgenseni jalgpallikool, see kõlab ju täitsa natukene lased põrvest alla ja see peab nagu liuhka nagu viskama, kui seda, noh ütleme, et mina olen ära kaitse. Kõik ära, sa saad hakata noortele. Aga kui kunsti peal saab ka visata seda niimoodi lutsu natuke, aga sa peab põrvest alla minema ja mingid kohtunikud hakkasid siin, ma mäletan, kes sellise kõiv hakkas siin midagi jorisema, kui ma siin natuke põlvest liiga alla läksin. Kohtunikest me räägime, rahu. Aga ühesõnaga Unitedi, muidu me järgmiste mängudeni ei jõuagi, et Unitedi puhul kaks asja, et Kreida mängib ka koondise koha nimel tegelikult. Ja tal on ka vaja tõestada. Ma küll natukene kahtlen, sest et noh, miski pärast on jäänud. Sõltub natukene jällegi, mis ümberringi juhtub. Just, sõltub muust, eks ole, mitte ainult temast endast, aga kindlasti see talle endale on nagu lisamotivatsioon ja teine asi ikkagi see, et avamänguks vähemalt üle 1000 inimese, et see ka tore. See oli kõva. Oli hea atmosfär. Ma veel elisin Rainer 2.0, kui läksime vaatama, siis eelmine päev elisime üle, nagu ma ütlesin, et mul oli selline tunne, et kuule, et lähme varem, et ei tea, kas mahub. Mul oli selline tunne, et ma kuulsin, et tasuta sisse ka. Inimesed seisid vahe käigus püsti. Tegelikult oli seal keskel oli ruumi küll, see on jälle see eestlase, vaata klassikale. Ma lähen istun, vaata, siin on vaba koht, istun maha, et selles mõttes minna natuke edasi. Ei, no ma ka seal vaatasin, ma tulin nagu see weasel tulin välja sealt, vaatan, kõik on täis, noh, et eks ta natuke petab, aga mingid inimesed seisid ikkagi vahekäigus püsti ja see oli nagu üliäge. Mõnus atmosfäär, jah, nagu sõike, et oli tore. Kuulsin, et
ühes võrkpalli podcastis, mis oli reedel päev otse eetris ja mida juhtis tundmatuks jääda sooviv jalgpalliliidu arendusdirektor, oli ta tõdenud sellise mõningase muigel suuga, et miks võrkpallil ikkagi noh, inimesi seal maksimaalselt 1500 kandis oli, et noh, ei saanud tulla, et jalgpall on samal ajal. No jah, oleme ausalt, seal muidugi mängiti mingid otsustavad mänge kell 12 päeval ka reedel, nii et... Ei, no jutt käis õhtustest mängis, kui olid ma ironiseerin meelega. Lähme edasi järgmise mängu juurde Kuressaare Kalju ja okei, seda me ju teadsime, et Kuressaarel on keeruline, sest et mis neil oli seal viis keskaitset puudu ja noh, kui sul Klepevtsov alustab kaitses, siis on nagu suhteliselt selge, et sul on koosseisuga probleemid. Kogu lugupidamise juures Klepevtsovi suhtes, aga see ei ole tema positsioon absoluutselt. No 6-0, see vist tuli ikka väikse üllatusena, noh okei, võib-olla mitte Nõmme Kaljule, kes endasse pidigi uskuma enne mängu, aga seal oli ju vähem kui poole tunniga oli juba kolm tükki toas ja kui nagu minema hakkas, siis läks allamäge kõik seal kingiti ise jala peale ja kui sul on Aleks Mattias Tamm on vastastel ründeliinis, siis üldiselt ta lööb ära. No, eelmisel hooajal pigem ei löönud. Eelmisel hooajal ei löönud. Aga nüüd ta üle eile lõi ja see oli nii Tamme kui Kalju jaoks väga oluline, aga eks... Tammeli siis kübar kokku, üks oma värab ja Jan Mannone ja Daniel Moshenko said ka veel. Aga noh, Kalju ja Levadia 6-0 võidud olid mõnevõrra sarnased, ehk et seal ikkagi avapoole 0-3 kaotanud meeskond murdus selgelt moraalselt. Noh, ei suutnud leida endas seda selgroogu, et teisel poolel täiega pingutada, seal tekkis mingisugune kerge minna laskmine ilmselt ja selle pealt tulid need väravad Robinal otsa. Et noh, tegelikult... olukordasid, kus see 3-0 eduseisus või ka 4-0 eduseisus võistkond, noh, sellise võistkonna pidama saamine võiks olla, kui sul on see tahe olemas, see võistkond pidama saada, see ei tohiks olla nii keeruline. Sest et noh, paratamatult see eduseisus olev võistkond saab arvata, et võit on kindel. Ta noh, mingisugused maksimaalsed riske sellises olukorras ju enam ei ole mõistlik võtta, kui noh. No nagu rääkisime Florast juba, eks olis 2-0. Aga seal ei Kuressaare ega Trans ei suutnud seda jah, kehtestamist väljakul korda saata. Ja no esiteks tubli Tamm, tubli. Jaa, ei, need tubli. On head väravad. No, eriti mul meeldis see kolmas meeldis mul kõige rohkem. Vahet pole, kuidas need tulevad, peast tulevad ja mina olen ju kogu aeg, mina ju eelmine oeg tagusin, et mängige tema peale, löö ära ja tee toimeta ja nüüd lõi kolme kaupa pluss siis üks sööt vist ka, siis läks temale nii. Et pane samamoodi edasi ja siis ma ütlen müüge ta maha, no, et oleks poisil vaja nagu noh, võiks mingi võimalus tekkida, et ärge, ei ole vaja miljonit eurot, no, me ei saa eestlase müügist miljon eurot, ei ole vaja küsida nii palju raha, anname mõistliku summa eest ära, leiame mingi normaalse koha ja las Pange lepingusse see, et edasi müügi protsent suurem lihtsalt. Kaubelge see välja ja küll siis tuleb sealt koju ka seda raha, kui mees on hea. Ja ta on hea, et mulle vahel Tamme vaadates nagu... Tugev ja... Mulle meelest ära vahel see, et ta nii noor on tegelikult. Ja. Ta on nagu tundub, noh, väga kogenud mängima. Kohe vaata, mis tal oli. 2001 sünni aasta juuli. Noh, müüge maha. Ma tuletan, ena selle kohta ma lihtsalt ütlen, et kui ma nüüd õigesti mäletan, ei, see, siis jätkuvalt... Siia ette käis see, et Tamm jätka samas vaimus, noh, suveni paned kolm mängus, siis... Jaa, aga Kristin, kas see ei ole mitte nii, et Nõmme Kalju minu tead ühtegi müügitehingut välismaale oma kõrgliigas oleku aja jooksul teinud ei ole? No ta kõike nüüd ei tea, et kes... Oli kunagi see Kimba Luula. Ei, see ei ole küsitud. Nad on Eesti siseselt mängijaid. Tema valis, vaata, eelistas, mis... Man Cityle vist. Ja, mis iganes, aga... Aga see selleks nagu, et pigem on nad läinud, jah, niimoodi kõik siin Reginaldid ja kõik, kes on ka välismaalased, kes on head olnud eestlasi, pole ju väga nagu olnudki, keda siin ei, nagu müüdi. Ega Reginaldi ka ei müüdud. Ei, ma ütlenki just, et nemad on kõik... Nad ei ole... Kellest on räägitud aastaid, nagu... Minu mõelest Nõmme Kalju... Ja nad on läinud niisama. Minu mõelest Nõmme Kalju ei ole välismaale mitte kedagi müünud. Ja, vabandust, kui me nüüd tõesti kellegi ära unustasime, aga peast ma ütleks ka, et pigem ei. Ja, noh, see on nüüd selgelt väljakutse klubi juhtkonnale. Noh, ma tahaks arvata, et siin Aleks Mattias Tamme tuleviku perspektiiv Eesti jalgpalli jaoks on ilmselgelt piisavalt oluline ja selgelt oluline. Et, noh, me teame, et Eestis jalgpalliagendid, noh, kuidas öelda, noh, aitavad tegelikult Eesti jalgpallureid hea meelega. Et siin võimalik, et on vaja mingit kollektiivset pingutust. No kui muud müükeised, siis äkki Paide käib ka 100 tonni välja. Või Flora.
kes on olnud siiamaani Nõmme Kalju mängijate oluline. Nad on ostnud küll Kaljust. Ei, oota, rahu, selles. Ei, no sealt on, sealt on ikka... Põlseni Viktoria võtab ikka ära selles. Aga mängust ka see, okei, noh, eelmine hooaeg ei jäänud, ma lugesin te Sokkerneti portaalist, et ühtegi kuuest vahet ei jäänud eelmine hooaeg. Ei olnud jah vist. Terve hooaja peale, kõige suurem oli äkki viiene või? Vist olid, jah. 7-2 või? Ja 5-0 oli ka. 5-0 oli ka. Aga kuueseid vahesid ei jäänud ja nüüd kohe esimeses voorus kaks tükki, et kinnitab minu seda teooriat, et see hooaeg, ma nimetan ikkagi tugevat nelikut, et nad jätavad vähem lauale see hooaeg. Aga samas oli Kalju mängus, oli ka ju, mina vaatasin, ma seda mängu ju laivis ei vaadan, ma vaatasin highlight tippetki. Et seal ikkagi kaitses ka, noh, Kuressaare oleks, seal mäng oleks võinud rahulikult lõppeda 6-2 või seal Kuressaare juhul olid päris okeid võimalused. Et see on paratamatu, et kui see suoreks, suureks, siis... Kui me jõuame Levadia Narva mänguni, siis Narva oli, noh, täiesti pane sinna seda küll. Kastiga mersusse ja saada sinna Rahumäe poole. Nii ilus. Oli. Ei, jah. Jõuame selle mänguni. Jah. Jõuame. Jõuame. Matma hakkad siin kohe kedagi. No selle mängu pealt, see oli ju... Ei, jah. Lihtsalt. Aga mis see, ma hüppan korraks tagasi selle juurde, mis sa tõid välja see, et sel hooajal esinelik jätab vähem lauale. See on selles mõttes loogiline, et noh, tegelikult, eks kui me vaatame liiga kui terviku arengut, sportliku arengut, siis see toimibki niimoodi, et kui tagumised tõmbavad vahe kinni, siis see onab esimestele noh, signaali, et on kuidagi vaja proovida juurde panna. Et noh, niimoodi see asi tegelikult liigub. Vahel liiga... harva juhtub, et keegi suudab seal tagumiste kastist liituda ise esimeste kastiga. Noh, Tallinna Kalev mullu suutis, aga nüüd käesolev hooaeg peab tõestama, et kas nad suudavad seda ka püsivalt hoida või mitte. Nii see liiga areneb meil, eks ole. Lähme siis selle järgmise mängu juurde, ehk siis arvan, et sõnasavast kinni, et Levadia ja Matused. Aga jah, Levadia Trans 6-0 ja noh, seal... Mitte mingit küsimus. Ma pole seda Levadia leeri nagu tervenisti ikka väga ammu, isegi eelmise hooaja järel, kus noh, läks juba hästi. Pole nagu nii rahul olevana küll näinud. See, kus Rasmus Peetson tuli nagu intervjuud andma pärast mängu, sa saad aru, et ta nautis seda mängu. No, ja see, mis moodi, sama täpselt Kurro Torres, kes muide väga kavalalt seal intervjuul kohe lükkas, nagu ütles, et aga meie soosikud, ei, Flora on soosik. See tuli nii siiralt ja südamest nagu sõike. Noh, saad nagu aru, et natuke samas silma rugas nagu väike säde ka. Et, ei, no, see võttas... Saad ikka aru, mis ma teile maha müün. Trump välja see viimase 5 aastat, mis on 4 tiitlit ja viimase... Mis need numbrid on sul, mis sa ütled kogu aeg? No, Floral on. 9-8, on aga. Ei, ongi fakt. No, see oli sõike, ei, no see on väga arusaadav lükke nagu kurratorese poolt. Kõik räägivad seda juttu, eks ole. Aga lihtsalt nagu ma vaatasin ka, kuidas ta sellest mängust nagu rääkis, et noh, saad aru, et noh, me teame, ma tahan kiita, nagu ta inglise keel on palju paremaks läinud, et ta tuleb nagu hea meelega, kui inglise keeles intekaid andma, see on ka väga tore ja noh, selles mõttes on nagu äge, et kui sa nagu mõtled, mis CV-ga mees, et noh, ma tahaks nagu teada, mida ta arvab mängust, eks ole, kõigest sellest, et see on nagu, see on väga vahva, aga sa näed ka, et... Mängijad CV-ga, treeneri CV on, noh... Ja, ei, no, jah, aga no, põnev on ikka selles suhtes, eks ole, meil ei sattu sellise mängi siiviga ka mehisi, et liiga palju just. Kuule, meil on noorte maailmameister oli väljakul samas mängus. Jah, okei. Okay. Ta oli väljakul, jah. See on täpne määratus. Aga... Ja, miks nad ei oleks pidanud rahul olema? Ei, aga oligi põhjust. Absoluutselt, aga oligi kõik põhjust. Toimis, kõik vennad. No, seal ma ei... Ja me ei räägi skoorist, me räägime mängupildist. Rõhutame seda. Ma läksin sinna ikkagi koha peale vaatama seda üritust ja pärast superkarikat ma ootasin ikka nagu Narvalt, noh, eelkõige nagu Narvalt, et noh, et huvitav, kui palju nüüd siis nagu vastu aetakse. Mhm. Ja mis need uued vastus oli ei. Uued kutid nagu näitama hakkavad, no mitte midagi, no. No see oli ma ikka, no mingi üllatas nagu ja mitte nagu see mingi tead meelt teeks. Ma nagu pagan. No seal juba see 1-0 värav, see apaatsus, millega Narva Trans tolles olukorras kaitses, see oli ikkagi kriminaalne. No. Tõsi, João Pedro tsenerdus oli väga hea. Sellest seisvali olukorras. See oli tõesti väga hea. See läks, eks ole vaata niimoodi sinna sellesse surnud sooni. No, kukkus väga hästi, aga ikka see minna. Transi kaitse oli seal ju läbikäigu hoov ning võtame 2-0 väravasi Mihkel Ainsalu, väga kaunis löök, väga meisterlik löök. No, tema ka on üks mees, kes mängib väga selgelt ju koondise koha nimel.
tänases intervjuus, mis mul Toomas Häberliga on avaldatud portaalis, Häberli toob tema kogenematest mängijatest nimeliselt esile, kes jaanuaris talle muljet avaldas. Super esituse tegi ka Narva vastu. Ja. Üldse kogu... Ja. Aga ka tolles situatsioonis, noh, see Narva Transi kaitse oli täiesti korraldamata, täiesti organiseerimata. Ainsalul oli seal kasti joone peal, noh, selgelt liiga palju aega ja ruumi. See palju söödeti diagonaalis äärelt sinna niimoodi, et oleks nelja nagu palli eest läbi jooksnud Transi kaitse tagant läbi. Minu mõelest üks erendus on see, et superkarika finaal, millest me eelmedal pikalt rääkisime, andis meile vale signaale, andis mõlema osapoole kohta vale signaale. Flora kohta tundus, et olukord on kehvapoolne, tegelikult ei olnud üldse midagi niivõrd hullu ja Transi kohta andis nii-öelda vale positiivse. Superkarika finaali klassika, ütleks. Superkarika finaalis Flora jätus minu arust, mis tal viga oli siis? No mängis maha. Ei olnud kindlust. Annas selle, jah. See, no, see. Aga see transi, üldmulje oli ju pigem. No, aga selle pealt, et noh, Trans mängis superkarika finaalis, näeb, viis Flora penaltiteni, noh, siin tõsteti teda ennustuses viiendaks ja niimoodi, noh, selle üleeilise esituse põhjal, no ei no mida, no mis ei, no, aga see kohutav. Aga samas see on muidugi ka see näide, et noh, ühe mängu põhjal meeskonda hinnata on väga keeruline. Ja ongi. Ongi. No, keegi ei ütle, et Trans järgmises voolus. Eks ta ilmselt kahe vahele kuskile. Ilmselt peab paika see, et nad hakkavad see aeg jälle käima nagu üles alla. No Trans. No jah, et aga no, kuule, lõpuks lisaks see ka... sellele, et see, okei, okay, see Ainsalu löök üli ilus värav, üli tehniliselt hästi, hästi löödud ja hästi tabatud ja kõik see muu sinna juurde, aga noh, siu tähistust mõtled kõige muu all. See oli ka efektne. Ei, see oli efektne ja see nagu näitas, et Ainsalu, kes muidu on siuke suhteliselt siukse malve hoiak, mitte malve, aga siukse tüüle. Flekma nagu natukene, eks ole. Siuke väga ta ei näita välja. Emotsiooni nagu. Näita, siis nagu siuke ilus värav pani teda, aga see oli ikkagi tegema. Aga no kui rääkides Narvast, kui noh, see mingi värav, kus see tuli seal, kui see Felipe või kes seal lõi seal. Nagu äärekaitse on surve all, vasak äärekaitse on surve all ja siis keerad ümber oma vasak õle ja lased senderduse enda teisele keskaitsele, hakkad üritama no, olla sise surve all terve meeskonnana kui ka üksikuna nii-öelda indiviidina seal surve all. No siis noh, ja siis kui see penalti olukord tuli, noh, mille juurde me veel jõuame, seal kus see parem keskaitse, noh, seal kolme vere vahel, hakkad seal mingit saali võtti mängima, no hästi, no täiesti ebaõnnestunud mäng. Samamoodi, eks ole see Richie Musaba värav, kus Egvu, see kaus Kanada poiss, noh, põhimõtteliselt koperdas palli otsa, eks ole, et noh, see jah, nii ei saa. Aga tahaks tõsiselt loota, et see oli lihtsalt mingisugune, ma ei tea, mis asi, šokk, ehmatus, halb päev, mis igast asjad kokku, et neil on ju, me ju nägime, superkarikas ja need vennad ju, samad vennad tegid ju ilusaid liigutusi. Küsimus ei ole ju mängijate klassis. Küsimus on selles lihtsalt, et kui sul on sisuliselt täiesti uus meeskond. Levadial oli ju sama punt, noh, see uus mees Richie Musaba, kes mulle jätis väga hea mulje, aga noh, mees ongi mänginud Hollandis ikkagi, nagu seal omandanud oma oskust. Hollandi kõrgliigas mänginud, eks ole Hollandi esiliigas päris palju mänginud. Kui meil siit Hollandi esiliigasse minnaks, siis ma olen pigem rahul, on ju, et noh, see kvaliteeti see näitab. Tema oli siis nagu ainukene nii-öelda see uus lüli seal, eks ole. Ülejäänud on ju noh, kõik isegi, kui sul siin tulevad Ken Kallaste tuleb sisse, siis noh, ta ju teab kõike ja kõiki, nagu, et on nii kogenud mängija, et ta mängib oma koha välja, isegi siis, kui ta mängib keskkaitses. Aga... Transi keskväli... Poljakov, ikkagi... Irje. No seal alguses nad ei saanud ikkagi... Noh, nad lihtsalt ei suutnud Levadia tempoga kaasa minna. Schleini sekkumisega esimese poole lõpust natukene läks paremaks. No aga Schleini ütles ise, et ma ei saanud kohata midagi. Schleini ütles ise pärast mängu, et noh, minu jaoks on nagu kosmos natukene. Ja, et, noh, ma olen nii vähe olnud, ma ei saa midagi aru. Ja tegelikult see käib väga paljude kohta ju tegelikult ka. Et eriti kui sul veel viiendal minutil esimene tuleb kohe tuppa, eks ole mäng läheb natukene käest ära, noh, siis ongi see, et see kokku mäng seal onkab nii palju. See on see paratamatu, kui sa paned ikkagi meeskonna nagu niimoodi kokku. Vahel läheb õnneks, ütleme nagu seal superkarika finaalis, kus asi nii hull ei olnud ja siis vahel juhtub nii nagu Levadia vastu. Väike faktiparandus ka, Leonardo Gabriel Rolon ei ole mitte noorte maailmameister, vaid ta on siis Lõuna-Ameerika meister, U20 meister. Ja. Jah, ta mängis õige. Mängis noorte MM-il, aga jah, seal Argentiina ei saanud alagrupist edasi. Narva poolt nagu täiesti ebaõnnestunud mäng, ma ei tea, üks võimalus või üks see, kui see Levadia oma ülesehituse seksis seal korra build up. Jah, jah. Ja rohkem rohmakas see tuli sellest. Kui midagi Levadialt üli kindel nii kaitses rünnakul kõik õnnestus, standardid õnnestusid. Keskendumine lõpuni välja, eks ole. Vennad mängisid nagu lusti ääred, on head kiired, võtavad ette üks ühele head senderdused. No ja on Jakovlev esimesel poolel, noh, ulme. Et väga hästi, noh, kaitses hakkab asi pihta, kaitses on neil, noh, keskaitsete näol on neil väga,
väga head vennad olemas, lisaks veel ju on see heitor on pingi peal. Kas ta oli toome ka? Ei olnud see kord. Aga noh, ta on, ta on olemas. Seal on nagu materjali küllat, aga me, see penalti ka ikkagi nagu. Oli kastis. Või, ei olnud. Ma olen praegu mingi ainult mõnda kordust vaadanud, aga tundub väga keeruline aru saada, kuidas see kastis oleks olnud. Ja siin, mida rohkem neid kordusi vaatad, siis seda mõistmatumaks jääb ka see, miks VAR ei sekkunud. Ehk et no, aru saadav on see, et kui VARil ei ole kindlat tõendit, et väljakul tehtud otsus oli vale, siis ta ei sekku. Aga noh, vaatad need stopkaadrid nii ja naa ja mõtled natukene seda kaamera nurka, võtad, proovid arvesse võtta niimoodi, et noh, et endal see mingisugused geomeetrilised, kuidas öelda, tunnetused proovid peas paika panna selle, siis on väga keeruline näha, kuidas see asi sai olla joone kohal. Et ta viga oli selle vastu, vist ei ole mõtet vaielda. Jaa. See... Kuigi trans kahtes ka selles. Isegi kui te mingi hetk varbaga sai seal palju lühte. Jaa, vaata, see on... Ta läks jalga pärast, ka, enne. Vaata, see on selline huvitav olukord, et eelmisel nädalal mina ja Kristjan käisime mõlemad sellise asjal, kus Eesti jalgpallikohtunik juhtiv tuumik korraldas jalgpalliajakirjanikele siis sellise hooeelse koolituse. Seal oli muud... See on sisuliselt sama, mida on tehtud ka meeskondadega. Ja kus me saime samalt 10 olukorda video pealt hinnata, mis on siis UEFA mängudest võetud ja anda siis oma hinnangu, mis selles olukorras otsused oli. Me kanguriga olime super, mõlemad panime 10-9 täppi, mis oli olnud ikkagi väga hea tulemus, me saime aru. Aga seal kohe üks esimene olukord... No, üldiselt 10-9 ja on pigem on väga hea tulemus. Ei, no seal no, ja. Ka meeskondade mängijatest vist olid väga vähesed niivõrd kõrge. Seal on või väga, väga sõltub nagu sellest, et kas sellist mingit kokkupõrget, kas hindab kaitse või hindab ründa. No, jah. Mõlemal on enda 100% õigus. Aga seal oli üks olukord, mis tegelikult sarnanes väga nii sellele Translevadia mängu situatsioonile, kui ma nüüd võtan, hüppan korraks Inglismaale, eilse Manchesteri derbi Ederson Garnacho kokkupõrkele, kus see mängi, kes tuleb sisse, mängib küll palli esmalt mingi jalaga või varbaga, aga siis võtab ikkagi sellise räige hooga selle mängija maha. Enamasti juhtub nüüd, siis, kui sa libistad palli peale. Ja, siin on nüüd seis see, et Inglismaal oldi rahul sellega, et sealt viga ei vilistatud, Edersonil United penaltit ei saanud. Ma ütlesin eile ülekande ajal ja ma jään selle seisukoha juurde. Ma arvan, et UEFA mängudes, ehk et mis peetakse meistrite liigas või eurosarjas, oleks olnud eeldatud otsus selles olukorras, et VAR tuleb sekkub ja ütleb, et siit tuleb penalti anda. Sest üks neist näidetest, mida me vaatasime ja hindasime, oli just täpselt selline. No, täpselt seda tüüpi. Ja see transi viga Levadial oli samamoodi seda tüüpi. Sa võid seal seda palli mängida, aga sa ei tohi nii jõuliselt seda mängida, et sealt otsa paha võtta. Aga selles mõttes muidugi see on nagu hea näiteks, aga ma ütleksin minu mõelest selles olukorras ka Burjanadze enne tabas mängijate siis alles palli VAR. No, see võib see veel muudab ka asja. Aga Inglismaal on sisuliselt nii, et kui see VAR kuskiltki näeb mingisugust palli puudet, siis... No neil on täitsa mitte nii, aga kui sa korgid ees ei lähe ja sisse ei taba, siis ilmselt jah. Ärme sinna sukeldume, et Inglismaa ja VAR, sest et see eraldi teema täiesti. Aga jah. Meil on lihtsalt enda riigis palju rääkida. Sinna me jõuame. Mina vaatasin seda kordust, minu arvates, ma mõtlesin alguses, et äkki VARil pond seda kaamera nurka, mis nüüd sellest toojast vist tundub olevat uus. Sportlandil on suur see statsionaarne telling otsajoone taha ehitatud. Jumala. Mis tegelikult, ma ütleks, telepildil annab nagu väga palju juurde. Penaltit näiteks saad sealt lööja tagant, eks ole, nagu kui teise otsa lüüakse. Muidu oli nii, et sa võisid otsakaamera pealt nagu võtta küll midagi, aga noh, midagi oli näha, aga nüüd ikkagi tegelikult näeb paremini, aga noh, nagu näeme siis kõike ka ei näe. Ei, ma mõtlesin, et äkki varril seda ei saa kasutada. Ei, varril seda kõdrat ikka. Okei, mitte, et see oleks mingi mängu otsustav, see oleks nii või naanud leva võitnud. Aga no, kordust mina vaatsin, siis minu arust oli nagu täiesti, seal ei olnudki nagu midagi aru saada, see viga hakkas aga nii ta läks, jah. Väljaspool kästi. Jah, nii ta läks ja mis sealt edasi sai, sellest siis tõesti veel jõuame rääkida ka, aga lähme Kalev Tammeka juurde. Nende 2-6-0 järel pühapäevane Kalev Tammeka 1-1 oli minu mõnest selles mõttes suurepärane mäng, et seal oli kõike ju seal, mis seal kollased kaarte tuli lõpuks, just mingi 11 või 12 kokku punast kaarti nägime väravat, mis ära võeti tänu VARile siis suluseisu tõttu, sest seal tõesti tundus suluseis olevat, kõik väga õige. 66. minutil juba alates 50. minutist ülekaalus mänginud Kalev lööb ära. 2 minutit varem sisse tulnud uus mees, Onni Suuderi, päris esimene puude ei olnud, aga noh, vist mingi nii 3-4 umbes. Kõik suurepärane nende jaoks ja siis mõni minut hiljem siis väljaku otsas antakse ära, noh, suhteliselt selline tobe penalti.
kelle lööb sisse Bashar ja 1-1. Ehk siis mina ütleksin, et Tammekale, kes siin vähemalt enda sõnutsi, noh, mis on minu jaoks nagu väga positiivne minu silmis, et kui kõik meid viimaseks ennustavad väga hea, võtame motivatsioonin. Kes mängib ikkagi kogu Eesti vastu, eks ole, Tammek, nende jaoks see punkt oli nagu võit. See oli väga hea kujund, mida Richard Ralland kasutas seal mängujärgses intervjuus ja noh, ma muidugi küsisin üle veel ka, et kuule, et kas tõesti on tunne, et terve Eesti on teie vastu, tähendab, et sa kasutad seda motivatsioonin ära, see on ju, spordis tulebki kõik, mis võimalik enda kasuks mängima panna, kui see toimib, siis järelikult väga hea ja laske käia. Ja Tammeka mängis hästi. Tammeka mängis südikalt seda eelmisel hooajal neid mitmel puhul tabanud lagunemist ei olnud näha ning kui siin hooaja esimese voorupõhjal nüüd järeldusi teha, siis ma ise ütleksin, et ma minu mõelest nagu kaks peamist järeldust on see, et Trans on veidikene ülehinnatud ja Tammeka on alahinnatud olnud hooaja eelsete põhjal. See kui me võtame esimese voorupõhjal järeldusi, et Tammeka oli südikas, Tammeka uued välismaalased, eriti see paremal äärel mänginud Ezekiel Tanimovo, jättis väga asjaliku mulje. See võitluslikus energia, mida ta suutis sinna äärele tuua, eriti pärast seda, kui meeskond oli vähemusse jäänud, oli väga väärtuslik Tammekale ja aitas neil tegelikult selle Kalevi surmega vastu pidada. Ja ka see, kuidas nad viimased veerand tundi suutsid tegeleda suures plaanis edukalt eriprojektiga nimega Kaspar Laur, kes toodi Kalevi poolt rünnakule olukorras, kus Kalev nägi, et neil muidu läbimurret saavutada ei õnnestu, nad tegid sellise vägagi loogilise lükke, et nad toovad võimsa Kaspar Lauri rünnakule, mis võimaldab neil pikki palle kasti mängida ja sealt siis segadust tekitada. Tammeka suutis sellega enam vähem ikkagi hakkama saada. Laur korra pääses peaga löögile, selle Aaland püüdis ja aga muidu suudeti asja kontrolli all hoida, nii et veel üks asja, et seal mängu lõpus Tammeka meestelt mitmes olukorras selline meeldivalt küps tegutsemine taktikalises mõttes, kuidas tehti tarku otsuseid, kuidas venitati aega, selline üks osa profi jalgpallist ju on ju. Ja äkki siis Tammeka puhul me võime rääkida, et äkki neil on selle hooajal loota võimalik samale efektile, mida eelmisel hooajal kasutasid enda hüvanguks ära Tallinna Kalev ja Pärnu Vaprus, kes mõlemad olid oma meeskonda karastanud ja küpsetanud eelmiste hooaegade jooksul valmis ja siis eelmine hooaeg suutsid teha oodatust parema tulemuse. Ma ei ütlenud, et Tammeka Kalev ja Vapruse näol medalimängu sekkuks, see tundub väga ebatõenäoline, aga nad... see eilne mäng oli küll ootamatult sümpaatne ja võimalik, et neil ikkagi ei ole see olukord seal tabeli lõpus niivõrd hull, vaid et hoopis ikkagi United ja Kuressaare need, kes seal seda väljalangemist kohta hakkavad jagama. No vaatame. Korra lugejate küsimuste juurde ka, me siin mingitest asjadest oleme juba üle käinud. Kas Levadia saab meistriks? Jah, kui koguvad kõige rohkem punkte. Just. Kas Hurt saab kinga? Põhimõtteliselt võimalik, aga reaalsuses ei näe väga juhtumust nii pea. Sellel me oleme tegelikult vastanud, ka me oleme rääkinud sellest, kas teie liigne optimism Narva aadressil sai juba lõppu, ma ei tea, meil ei ole nagu liigset optimismi Narva aadressil. Mul küll oli. Lõppu ei saanud, aga ütleme kõik, kui ma olen külgavast. Ühe mängu pealt ära lõpetama nagu ei hakka, aga ütleme, tööd on vaja kõvasti teha. Siis tegelikult juba meil oli juttu ka, sellest me tegelikult jõuame rääkida kohtunikest veel natukene hiljem, siin minnakse korra välismaal, aga siis meie püsiküsi ja Graf de la Fer tunneb huvi, mis sobib nüüd siia Kalevi mängu juurde, et kas Klaavan mängis koondise kutse vääriliselt? Koondise kutse teema on olnud siin. Ma võtan selle sama intervju Häberliga, mille ma täna hommikul Soccer.ee's avaldasin ja seal ma küsisin Häberlilt ka Klaavani kohta vastus. Ma küsisin niimoodi, kas ta on su mõtetes vastus, tsiteerin. Muidugi on, hoian temaga sidet. Eks näis, mida järgmistel nädalatel Premium liigas näeme. Me ei kohtu Poolaga kohe nüüd järgmisel nädalal. Vahepeal jõuab veel asju juhtuda. Ütleksin, et selline Toomas Häberlilik vastus. Jaa, aga no selgelt ta tahab näha, mida Klaavan nendes paaris mängus nüüd siin näitab, mida ta näitas eile ja mis nüüd järgmisel ennekõike see pühapäevane mäng Floraga, mis nüüd tuleb. See on väga selline hea kondiproov, et mida Klaavan seal teeb. Seda tahtsin just vaadata, et kellega see mängid on. Ja see järel tulebki koondise nimekiri. Just, et eks see sealt sõltub. Ma arvan, et eile Klaavan ei olnud teab mis hea isegi, praakid oli tal omajagu sisse pikkade pallidega, mis oli mõnevõrra ootamatud. Tal päris mitu pikka palli läksid lihtsalt üle otsa joone. Ebaõnnestud. See Klaavani kohta on jah pigem haruldane. Just. Aga vaatame, mis ta Flora vastu teeb ja siis saab selle pealt äkki mingeid spekulatsiooni järeldusi kokku võtta. Ja mis selle Klaavaniga ikka on, aga tema... Ta ei kõigu nagu nii üles alla.
kui siin võibolla mõni noorem keskaitse. Tal on oma kindel kvaliteet, mida temasugune vend suudab juba tänasel päeval hoida vahet pole, kas ta mängib Paides Kalevis või seal, aga noh, ees on ka väga, meil on koondises väga korralikud keskaitsed, et mingi aga ärme unustame seda, et Joonas Tamm ka eile ei mänginud. Just. Endiselt taastud. Joonas Tamm on jätkuvalt taastumislainel. Ehk mängupraktikat on tal väga vähe. Aga noh, kui me räägime vasakjõlgsetest keskaitsetest, siis noh, okei, Karol Mets me teame, on kindlasti olemas, aga noh, Erko Joone Tõugis on ka olemas. Et see, ja, suur koht oleks tulla küll, ütleme. Aga noh, keegi peab mängima. Jah, et noh, variantid on siia sinna. No, samas väga õige nagu, et võtame vahe, ma olen selle varem kui öelnud. Tõugis ja Klaavan mängivad pühapäeval teinides vastumuses. Hetkel see selles aknas parimad vennad siin positsioonil. Noh, ise asi, kas Klaavan, noh, ilmselt kui nad on suhtuses on, siis Klaavan on väljendanud valmisolekut vajadusel tulla aidata nii palju, siis kui vaja väljakul aidata või riietusikumise. Häberli oli meelega täpselt, sõnastas asjad täpselt niimoodi, sõnastas täiesti meelega. Et sellest ei saaks väga palju asju. Kuule, Sveits on alati olnud selline diplomaatlik riik. Võtame siis need, me oleme öelnud, et võtame, noh, pole vahet, kas sa oled 39, 38, 37, 41. Kui sa oled parim, sellel hetkel parimat, võtame koon siis. Oled sa 20 või 40 vahet? Me ei vaata seda, et oh, et äkki me siin järgmine suvi mängime mingit turniiri. See ei ole see koht. Selleks on rahvuste liigad ja asjad need tulevad, kus saad seal proovida ka natuke. Jääbki, siis on järelikult kõik noh, professionaalsed. Ma ei tea, kas Klaavan on profilepinguga või ta on amatöörmängija lepingu seal Tallinna Kalevis. Ta on presidendi lepinguga. Ma tahtsin just öelda, presidendi käest küsima, et mis leping on. Ei, ta ju peab kuidagi olema, ta on ju registreeritud. Ja, et kas ta on profilepinguga või on amatöörlepinguga. Et noh, kõik need, kes osalevad, need on valikus, lihtne. Jah, nii ongi. Vaprus Paide ka veel. Jalgpalliidu andmebaasis on Ragnar Klaavan kirjas kui harrastaja. Hobi kohta tuleb päris hästi välja, ma ütleks. Imestatakse, et kuidas ta saab seal nendel Liverpooli mängudel käia. Et sinna ju väidetavalt neid tegemängijaid ei väita. No siis saabki. Vaat sellepärast ongi teinud endale selle, et saaks seal käia. Ei no, mees on minu mõnest siia maani. Kalevi kodulehel on ka kirjas. Ega seal mingit ametinimetust ei ole. Seal on nii nagu Lindperelgi. Legend. Oota, kus ma kuulsin seda, mis mängus see oli, kas see oli Paide, ma jäi kahe, jooksis kõrvust mööda, aga mingisugune erivajadustega. See oli Tarmo Kingi mingis... Ametinimetus või? Oota, ma kohe protokollis. Ütlen, protokollis. Erivajadustega mängijate, ei. Mul oli see kuskil. See oli, selle erivajadused olid seal kindlasti. Ma väidan, et see oli erivajadusega isikute koordinaator. see on nüüd natukene see koht, et pane see ründajate treener kuidagi natukene nagu huvitavamalt. Ja siis pandi. No, tõsiselt rääkida, kus see nagu tuleneb. Kas see on ilmselt mingisugune valik, mis seal elektroonilises protokollis on ja siis olla, ilmselt keegi tegi mis klikki lihtsalt. Et kes seda protokolli kohtab pahavalt, et Jaanus või Kert või kes iganes seal... Seda ma nüüd ei teagi, jah. Kes koostab... Nii, üles leidsin eri vajadustega isikute koordinaator, jah. seda ma julgen näite, et see on Eestis esmakord. Äkki on mingi valik. See kõlab mis klikki moodi. Jah. Nii. Aga kui me juba siin Kingist räägime ja Paidest, siis lähmegi Vaprus Paide juurde ka, et Paide kohati nagu tundus Vapruse vastu, okei, Vaprust on ka raske murda. Igor Prinsi meeskonnat noh, kaitsta oskavad ja see oli selge, et kaitsest lähtuvalt nad mängima läksid ka, neil oli ka seal omajagu probleeme kaitsetega ja noh, üldse, me teame, Vapruse koosseis on õhuke, aga selline õnnetu käega mäng teisel poolel selle lukku murdis, Paide natukene kohati raiskas, aga ma ütleksin kokkuvõttes, et see oli seda tüüpi mäng, mida Paide kippus eelmise hooaja alguses eriti ja ka tegelikult siin mõttes Stojkovici käe all nii mõnelgi puhul, mitte nagu selles mõttes käest andma, et nad kaotanud neid oleks, aga et väravani nad ka ei jõudnud ja viiki nad kippusid jääma neid sellised mängud. Aga siin tuli 3-0 ära. Suudeti ära kägistada. Vaata, mullu jäädi sageli sellega hätta. Aga noh, et kui meil nüüd järgmine päevakorrapunkt pärast selle mängu lahkamist saab olema kohtunike avalik nuutimine täiesti põhjendatult, siis siin kohal selle mängu puhul tuleb kohtunike kiita, et selle penalti videokohtuniku abil üles leidmine tegelikult oli kõva töö, sest et noh, seal oli penalti. See, noh, kuigi see natukene nagu minu jaoks oli üllatav, et see nagu nii kaua aega võttis, aga noh, tahetid... Ühe nurga alt oli väga,
väga ikkagi noh, Kapperi käsi oli selgelt väljas, et sellise asjas peab penalti mängima. Ja ei, penalti oli, sa raudselt selles ei ole küsimus. Ja et see üles leiti selles nagu kiitus ja see oli nüüd see koht, kus me nägime, miks varri vaja on. Ta oli ka vist selles mõttes, ma ei tea, nüüd me ei näe päris nagu alati ka kõike seda, et mida kohtunikud vaatavad meie nagu telepildis ei näe, et seal oli ju tegelikult olukord, kus Paidel oli see, noh, pealelöök, see võimalik käsi, siis pall välja ei läinud, tuldi üle teises otsas nurgalöök, kus tegelikult Vaprus nõudis ka minu mõelest penaltit. Et võibolla vaadati veel seda, et see võtab ka aega siis. Stoikovitsi tuleb kiita ka selle vahetuse eest, oli Piht Luts. See aitas mängu muuta päris palju. Ei no see Achepong sinna vasakusse äärde, siin ma võin kohe tasuta nõu anda, et ova eelsetes mängudes ju ka vasakusse äärest, et ma vaatasin, et toho kurjana. Et seal ta tunneb ennast kõvasti mugavamalt, seal ta on minu arust kõvasti kasulikum ja palju talenti peaks olema. Nagu. Ja tõstsid ju vasakus äärde ja sealt see vend hakkas toimetama ja kui ta püsib seal terve ja püsib vasakus äärest, siis üks võibolla liiga kõige ohtlikumaid ääremängijaid. Paremas äärest sai esimese poole jooksul Taiviga ainult hakkama ja sai sellest teenitud. No paremalt, ta ei tundnud ennast mugavalt, aga... No siis hakkadki lollusi tegema, eks ole. Aga... Aga see, aga no jõuame ikkagi selleni, et... Aga see võib tähendada, et Kojama hakkabki mängima siis alumist ründajat või? No... Selle mängu põhjal järeldaks, et on ju varianti, aga... Nii universaalne, et ta ju võib mängida üks vaja. Paremasse äärde siis, kes seal, noh, kui Lutsule, seal on, aga seal on mehi ka, kes tahavad seal põllule saada. See on maide suurim probleem seal loo. Aga põllule. See on positiivne probleem, aga endiselt, kes sul on vaja, noh, neil on, noh, tipuründajad endiselt nad ei ole nagu selgelt Tambeduu müüdi ära, ja kes, keda nad nägid seal ja kes oleks ilmselt 10 plus. Noh, see ABEGA on veel väga rabe, eks ole? Jah, tema ei pidanud veel valmis olema, aga no ma ei tea siin, kas Kams üritab siin, no ma ei tea, Bashir, Anier, vasta Tammele, siis ma annan vihjeid, et eks nad... Kamsil on kaardistatud, ma arvan, et kõik, keda sa siin nimetad juba, et keda saab ja kust saab. Planeerib, profileerib, kõik asja on tehtud. Ei, eks ta teeb, eks tal on tehtud, aga endiselt on ju... No. Eestis, kui sa nagu oled tasemel spordidirektoris, ma arvan, sul on kõik vennad siin Eestis mängivad vennad või Eestiga seotud vennad on sul kaardistatud ikka kuidagi nagu. Ma usun, kui sa ole, hea oled oma töös, ma arvan, ja ta on, et noh, sellega vastan hästi, aga ja, jah, aga et see, sa võid kaardistada seal kõik papeed ka ära endale, kõigest kasu ei ole, kui sa ei saa neid, et vaatame. Aga jah, seal noh, eks need inverted fullbacks või siis sisse tulnud äärekaitsed jälle ja Salist ennast seal kõige mugavalt tunne. Ma tahaks öelda nagu, et see, noh, seda oleme näinud maailma jalgpallist ja nüüd on ka seda Eesti jalgpalli viimastel aastatel tulnud, et sisse tulevad äärekaitsed. See ei ole üldse lihtne nagu äärekaitsele nagu selline muutus. See võib küll tunduda seal peale vaadates selline lihtsate killast olevat, aga tegelikult isegi selle asjaga kokku puutununa võin öelda, et natuke näinud. Kui Rogic ütles, et nüüd on nii, mis siis... Ei, see me ei olnud Rogiciga, see oli Savitsiga. Tuli. Kas Rogic ei teinud seda või? Ei, Rogic ei teinud. Savits. Nii kui Savits tuli, meil oli esimene mäng siin Viljandi tulevikuga ala, ta tuli enne Viljandi tuleviku mängu. Panime, mina Kruglov, olime ärekaitsed, läksime sinna sisse. No muidugi nagu alati kipub olema, et esimene... Uusi huvitav, siis me panime nagu kulda seal. Ma võits, oi see, ma võtsin keemsid. Sa ei saanud midagi aru, mis formatsiooni me mängisimegi. Teisel poole ajal alles. Okei, nali, ära solvu. Ei, ma ei solvu. Ei saanudki alguses. Ei saanud, jah. Üllatav oli. Ja, et, aga... Tuleb, mees tuleb Eestis, hakkab siin kohe mingit Guardiola trikke tegema. Aga mida rohkem sa nagu seda harjutasid, seda keerulisemaks see läks ja seda natuke oli ka salistemängust näha eriti, et noh, see... Sa oled, sisuliselt terve elu mänginud siin vasaku ääre peal, et sa tead, sul on vasakul on out ja press tuleb ainult siit poolt ja aga keskväljal, mis esiteks, mis hetkel sinna minna, mis hetkel tõmmata natuke laiali poole, mis hetkel täiesti laiali, et eks vajab arjumist, eksisid ka palju, aga jälle samamoodi nagu Nõmme Unitedi puhul, et eks nad lihvivad seda igapäevaselt, lihvivad seda oma asja ja see pealtvaatajatele mõnus päikseline soe ilm jalgpalluritele tegelikult ei meeldi, et kunsti peal sellise ilmaga ei ole üldse mõnus mängida, et see väljak on kuiv. Väga halb. Ja palli ei liigu, jah. Ja. Ei, aga no nii ta on. Üks kommentaator ütles, et mis mängus see oli, et see kummipuru tõmbab külja katki. Ei tõmba kummipuru, ikkagi see kunst lible tõmbab külja katki. No võt. Ega me siin saime ka proovida, et palju mis teame sellest premium liigast täpsemalt, no ütleme nii,
Kui ma vaatan, siis kuidagi moodi on juhtunud sedasi, et viiest mängust siis Kulbeti ennustuses kaks kodanikku on suutnud panna pihta neli, viiest ja. Neli. Üks võib olla istub seal pool laua otsas. Ja. Üks võib olla on mees, keda täna ei ole, meilt on küsitud ka muide, et kus siis Kasper on. Et Kasper hoolitseb selle eest, et Eesti riik oleks turvaline, nii et jõudu talle sinna, ma ei tea, kus metsas ta parajasti on, aga... Pidi Lätti minema, jah, tõtles. Seal kaitsebki siis. et mingid asjad on Lätis. Mul... Ja ei, ma sain ka aru nii, jah, et midagi tal sinna on asja. Ma ei tea, loeb varboid või mis ta teeb seal täpselt, aga... 10 päeva natukene... metsalaagris. Ei, ta on seal kauem ikka kui ühe päeva. 10 päeva metsalaagrit. 10 päeva, just. 10 päeva metsalaagrit, jah. Vähemalt 10 päeva, siis vist. Ma ei teagi. Ise ka ei tea, millal välja saab, aga noh, ütleme, see on kõik nagu hea asja nimel, nii et jõudu. Aga siis jah, Elissaar ja Järvel on nelja peal, siis tuleb väike vahe. ja siis tulevad, oota, rahu, siis tulevad spetsialistid. Jürgenson ja Kangu. ei, no see, et sina seal oled, see on väga üllatav. See on väga ei, aga sa tegelikult, sa põhjendamine kõlab nagu vabandamine, aga sa selgitsid väga hästi ära, et millest siis sellised asjad nagu tulevad, et... Ole hea sellest uuesti. Selgitasin seal, kui me jalutasime siia stuudiosse. Siis kui sa nagu enne, siis kui ma sulle tutvustasin seda, et ikkagi edetabelid ka peetakse, nagu, siis sa olid väga üllatunud sellest. Ja... Ei, no meil hea pea või selle saate toimetaja on mingid asju minu eest varjanud. Et ta ei öelnud mulle alguses, et siin on mingid auinad. Siin on petetud. Et siin on mingisugused rahalised asjad. Nii. Et siin on mingisugune avaldamine. Oda, siis meie ei saa midagi. Teie saate siis soccernet.ee kaldkriips ennustus, mängi kaasa. Jah, jah, see on, see, nagu, see on vaatajatele. Seal saate, jah. Aga asutuse siseseks kasutamiseks dokument. Aha, selge. Siis nii-öelda asutuse need on need, mis meil lahetakse kõik 40 aastaks salastada pärast. ei ole, sa ei tööta ministeeriumis, Jürgen. Saa nüüd aru, see on natuke teine koht. Ei, no meil on omavaheline see pinge... Jaa, aga no see on avalik kõik, noh. Siis ei sahtlisse ei kirjuta neid sooja lõpus, võtame välja, vaatame, näe, Elissaar võitis, paneme kokku tagasi selle papüüruse. No, see ei käi nii. Ja mina panen need, mis ma tahan, et tuleks. No võt. Võibolla. Ja nüüd... Väga lihtne, ma panen kõik need suured võidavad. No, ei, see oleks igav, jah. Aga nüüd siin uues teises voorus ma näen, sa tahad, et oleks hästi palju viike. ja, aga meil Järvel aga ühtisid siin mõned ka. Ja ei, seda küll. Ja. Tammeka vaprus näiteks, seal ennustatakse viiki, Kulbet ise muidu pakub seal näiteks, et Tammeka peaks olema soosik. Et vaat siis, kus tuleb huvitav lahendus. Aga vapruse vastu, noh, näis. Siis Kalju Trans ütleme niimoodi, et üks mees eristub massist natukene, et kes ei ennusta Kalju võitu, vaid on viigi märkinud. Ja no see, et ma neid materdasin, ei tähenda, et ma ei usud, nad viiki ei suudaks võtta. Et mina no. nagu nägin... Et seal mingid vennad nagu oskavad võtti mängida küll. Nii, Paide, Nõmme United, üks mees eristub massist ja nii edasi. See üks mees, sa mõtled ei. Mind siis, ütle välja. Sind, jah, mida, mida sa mida sinu, keerutad? Mida sa keerutad? Sinu otsa vaatan, jah, mida ma mõtlen. Sa vaatad siia poole. Ütle siis üks mees. Mina ei ole süüdi, et Järvel osa taustal lihtsalt. mina panin, jah. Sind vaatan, jah. No. Ei, ma ei heida ette sulle. Ütk hetk see tuleb. Taustal olevat. Ja vaata siis, kui tuleb. Taustal olevatest meestest rääkides tuleb millegi pärast alati meelde kadunud Peeter Ristsu. Tuli ka minul ja ma võtsin just, ei ütle välja, ei ütle välja, ei ütle välja. Kes tahab vaatamise? Seda me tõesti ei saa välja öelda, meil on peresaade siis. Mina endiselt loodan seda, et tuleb sarnane oog nagu eelmine aasta, et ei ole see, et neli suurt kogu aeg tead juba, et tuleb 5-0, 3-0, 2-0. Ja aga vaata... Üks on see, mis sa tahad ja teine on see, mis tegelikult juhtub. Ehk et siin tuleb, ennustus käib ikkagi tulemuse peale, mitte selle peale, mis sa tahad. See on see. Aga miks see selle peale käib? Miks see selle peale käib? Meil on mingi auhind, ei ole välja kuulutud. Sest Järvel ütles, mida sa veel vaja? Sa ei tea. Ma ei tea. Auhind on, no. Esikoht, no. Au ja kuulsus. nagu Illa Rott, nagu kadunud Illa Rott ütles, et oli see saaliturniir, noh, nii-öelda igal haupäev või noh, täitsa lastena. Ja siis esikoht auhinnaks soe käepigistus. Noh, see on ju hea auhin. Nii, aga me oleme siin nüüd seda käinud ümber palava pudru niipidi ja naapidi. Et, ma võtan siis korraks teen sissejuhatuse. Flora ja Nõmme United, Marko Meeritsale, kollane kaart, rahulolematuse näitamine sõnas ja vist ka teos.
Kuressaare Kalju mängus Roman Košuhovski mäng sai 16 minutiga läbi, punane kaart väidetavalt oli läinud 5 meetrit väljakul, oli kohtunik talle öelnud, see telepilti nagu ei jäänud, et kui mitu meetrit ta seal siis oli ja keegi ära ka ei mõõtnud, no ütleme Kuressaare kunstil muidugi nagu joone taga sealt väljakule sattuda, see väga keeruline saavutus ei ole, sest et kitsasta seal on, aga okei, no oli väljakul. Rääksime sellest Levadia Transi penalti olukorrast, siis seal kõigepealt kollane kaart pingile Vajanem Saatsele, kes seal pahameelt üles näitas, noh tõesti näitas sõnas kõvasti üles Gruusia keelest õnneks või kahjuks keegi aru ei saa, aga ega tal seal midagi head öelda ei olnud ja siis sinna otsa 61. Minutil vana hea ei saa enam öelda siis Jürgen Hennu eri Henn oli see esimene mees, kes 2022. Aasta novembri kuus Kalevi vastu sai selle mälestusväärse punase kaardi elektroonikaseadme väärkasutuse eest Sama siis Jeremekole, kes ütles väga rahulikult tegelikult kohtunikele, et oot, palun, et noh, vaadake ometigi nüüd üle. Ta ei läinud pingi juurest kuskile, ta ei läinud nagu mingit tahvel arvutit nina alla suruma ega midagi. Eks põhimõtteliselt tegi sama, mida Henn tegi toona. Ütles ka, et jumal, vaadake ometigi üle see. Ja vist teistest mängudest ei olegi nagu midagi välja tuua küll, aga hüppame korraks tagasi veel siis selle superkarika finaali juurde, kus me siin või tee ei oleks õigem öelda siin eelmises saates. Rääkisime ka pikalt laialt sellest Sepik versus Maksimkin jalaga näkku olukorrast ja noh, siis pärast ikkagi selgus, et tegelikult see kohtunikud oleksid tahtnud sealt punast kaarti näha. Ehk siis liigahooaeg polnud alanudki veel, kui oli esimene selline väiksemat sorti, noh, ma ei tea, nimetame seda siis skandaaliks või mingis vastuoluks või milleks tahes, et kui see oli juba nagu õhus ja nüüd siis kaks punast kaarti treeneritele ja noh, ütleme siis paneme seal Meeritsa olukorra ka siia juurde. Kas me saame kasutada siin nagu sõna usalduskrediit ja, või sõnu siis usalduskrediit lõppema enne, ühes lauses? Enne kui hakkab Ott Järvela eri tiraad. Ütle kiiresti ära, jah, muidu siis on. Mul on see, et aga suures jalgpallis, kas nüüd on muudetud, et tegelikult ametlikult võib pingi peal olla see, ma tea, iPad. Ammu võib olla. See, päris mitu aastat. Nüüd on lubatud. Päris mitu aastat tagasi. Ja, ma ei tea, Inglise liigas nad ju kohe tulevad, nii kui mingi olukord on, nad tulevad sinna kambaksi mängijatega. Ilga. Selles mõttes meie jaoks on positiivne, et meil on lihtsalt kommenteerida. See tuli mõni tagasi see muudatus. Muidu joosti sinna meie kohvri ümber kokku. Nagu, et nüüd on nagu selles mõttes kergem. See on ametlikult, et see võib olla. Jah. Võib olla muidugi. Võib küll, jah. Ja karistatav on see, kui sa näitad mängijana sai kohtunikule. Sa ei tohi öelda kohtunikule, et jah, noh, seda varri liigutusti tohi teha. Nüüd see, et ei tohi öelda. Okay. Ei näidata, see on reeglites kirjas, et mängija ei tohi näidata seda märki. Karistatud on siis selle eest, kui sa ütled kohtunikule, et aga tule vaata. Ja, et ma see tegin, on siis elektroonikaseadme väärkasutus. See on Eesti kohtunike tõlgendus selle kohta. No. See on Eesti kohtunike tõlgendus ja see on oma voli. Siin hakkasin mõtlema, et kas ma kunagi mujal olen nagu näinud sellest eemalt. Ma tegin lahti rahvusvahelise jalgpalli nõukogu IFAB-i kodulehekülje, otsisin seal täpselt selle reeglipunkti üles. Inglise keeles on see niimoodi öeldud. Using unauthorized electronic or communication equipment and or behaving in an appropriate manner as a result of using electronic or communication equipment. Ehk et öeldakse, et kui sa käitud sobimatul moel pärast selle elektroonilise abivahendi kasutamist. Mm-hmm. See, et ütlemine kohtunikule tule vaata seda asja, on sobimatu käitumine, mida tuleb punase kaardiga karistada. See on Eesti kohtunike tõlgendus ja võivad sellega ausalt sinna tagasi minna, kus nad selle mõttega tulid. Mm-hmm. Õppige vilistama, mitte ärge nuhkige seal raamatus näpuga järge vedades mingeid punkte otsides. Õppige vilistama, tehke normaalsed otsused väljakul. Jalgpall ei oodanud ei Meeritsa kollast kaarti, ei Košuhovski punast kaarti ega Jeremenko punast kaarti. Jalgpall tervikuna ei tahtnud ühtegi neist otsustest, aga Eesti kohtunikud, kes eelmise hooaja lõpus räigelt kuritarvitasid usaldust, õõnestasid enda suhtes valitsevaid tundeid, alustavad uut hooaega täpselt samamoodi. Et veavad mingeid lolle pügalaid otsivad raamatutest, aga vilistamisele keskenduda ei taheta. See on minu mõelest täiesti lubamatu. See on oma voli, millega kohtunikud hooaega alustasid. Ma ei usalda
Ma ei usu Eesti kohtunik enam, mul on selline probleem tekinud. Et ma tahan, et tõestage mulle ära, et Roman Kozlovski oli 5 meetrit väljakul, nagu kohtunikud talle ütlesid. Ja isegi kui ta oli 5 meetrit väljakul, see ei ole punase kaardi koht olukorras, kus selles mängus ennem ei olnud mitte mingeid probleeme olnud. Ei olnud mitte midagi. Anna Kollane, kõik saavad aru. Marko Meeritsa Kollane kaart, Flora United mängu 62 minut. Selles mängus oli olnud seni 0 konfrontatsiooni, 0 kaarti, 0 probleemi, rahulik normaalne mäng. Meerits päästis enda meelest ära palli, mis oli üle otsajoone minemas, kohtunikud vilistasid sealt Florale nurga löögi, Meerits enda päravalt korra midagi hüüdis või karjus abi kohtuniku suunas ja enda käest lõi palli rusikaga lahti. Mitte ei visanud seda kohtuniku poole, lõi enda käest rusikaga kõvasti vastu maad. Sellest kohe kollane. Mine räägi, kõik saavad aru, näita, et enam nii ei tohi. Miks on vaja kohe hakata nende kaartidega laamendama ja näitama, et me oleme siin mingisugused bossid? Kui me teame, mis eelmise hooaja lõpus juhtus, me teame, mis juhtus Levadia Vaprus mängus, me teame, mis juhtus Tartus, kui kohtunike tõttu mäng katkestati. Skandaal. Ja nüüd uut hooaega alustame samamoodi. Jeremenko punane kaart, no mitte keegi ei oodanud seda, jalgpall ei vaja selliseid punaseid kaarte. Lõpetage lihtsalt ära, hakake vilistama ja kõik on jumala okei ja normaalne. Minu jaoks selle Jeremenko kaardi juures on nagu just see, et no ja tegelikult ka Kozlovski kaardi juures, et Kozlovskist, noh, siiralt ma ei ole kuulnud, ma olen temaga rääkinud ka nagu niisama palju, ka täitsa nagu, noh, tööväliselt ikka suhtled, eks ole. Ja ma ei ole kuulnud kordagi, ma ei taha nüüd stereotüüpidesse langeda, aga et noh, on nagu inimesi, kes kellel vene keeles ka tuleb, lipsab sisse mingi selline nii-öelda sidesõna. Yeah. Natuke nagu selline kurjam sõna, eks ole. Null. Täiesti null. Ma nagu viisakamat inimest, kus juures see iroonia on see, et Jeremenko ja Kozlovski tegelikult nagu sellised viisakamad, jah, emotsioonid on vahel ikka, et tõstetakse häält või midagi, aga ka mängu ajal, et mehed, kes nagu ei luba endale midagi sobimatut, ma ei mäleta ka, et Jeremenko, ta võib kohtunike peale noh, kuri olla ja tõsta häält ja pahandada nendega ja kõik, aga ta ei lähe nagu inetuks ebaviisakalt. Ja kui ma nüüd võrdlen seda näiteks sellega, et selles Levadia olukorras, kui vajanem saad see pingi pealt, noh, räusk. Sõimas. Okei, siin on temperamendid on erinevad, tema ilmselt lihtsalt noh, pöördus korraks. Aga see selleks, eks ole, tegi nagu väga kõva häält ja ikkagi pikalt ja põhjalikult kollane kaart igati õigustab. Rahune maha, kõik lähme edasi. Ja siis tuleb, eks ole, mees, kes ütleb lihtsalt ühe lause, no kuulge, vabandust, kas te vaataksite ja saab selle eest punase, no ei ole nagu ühel tasandil. See on piinlik, mida tehti. Ja vaatame muidugi, mis need tuleb. Ta ütles, kasutas vana head Didier Drogba jalgpalli terminit, ehk siis disgrace. Kuna inglise keeles see kord rääkisime pärast mängu temaga seal teiste ajakirjanikaga koos. Kas sealt veel lisa tuleb? Vaatame seda ka muidugi. Vaatame neid punase kaardi olukordi. See superkarikas ja need kaks tükki. Et superkarikas läks valesti. Sellest ma saan aru, see on mänguline olukord, see on noh, jalgpalli olukord on ju. Ja et seal hinnangud noh, olid nii Jaanovitsilt väljakul kui ka vargabiinis valed, noh, sellest võib aru saada. Võib alla neilata. Kuigi noh, halb, et see juhtus ja noh, arvestad tõenäus on, et Trans selle tõttu, noh, Transi võimalus, et see mäng võita, said väga olulise määral kahjustatud muidugi. Aga need Kozlovski ja Jeremenko asjad, vaat, need ei ole sellised asjad, et juhtub. Need on need, et kohtunikul tekib tunne, et nüüd ma tahan ennast kehtestada, näidata, näe, mina saan punaseid kaarte anda. Ma olen raamatust lugenud, et seal on kirjas, et ma saan siit kuidagi niimoodi vingerdades jõuda välja punase kaartini ja siis ma ennast kehtestan. Ilmselt on siin ka mingi selline, et kohtunikud tahavad hooaja alguses mingid standardid kehtestada. Tuleta, unustage ära see asi. Teil ei ole õigus sellist asja teha, et tulete hakata jalgpalli ära rikkuma. Teie üles on teenindada jalgpalli, mitte seda muuta. Kozlovski sai selle eest siis, et see on kirjas kuskil, et 5 meetrit. Ei, see ei ole, et 5 meetrit, et 4 pealt ei saa, aga väljakul ei tohi minna. Väidetavalt, Kozlovski siis ütles, et talle öeldi, et sa olid 5 meetrit väljakul. No, 5 meetrit on päris palju. No ma just mõõdan silmaga siit alle kokkareena. See on poolel teel külje joonel karistusalani. Peaaegu. No natukene vähem.
ja aga noh, see 5 meetrit või mitte, et nüüd on see, et iga peatreener, kes väljakule tuleb, saab kohe punase meil sel hooajal või. No ma loodan, et noh, kohtulikud võtavad aru pähe ja ei hakka seda olema. Ei, no see konkreetselt selles. Või, peatreenerid on tihti selles mängus nii sees, noh, sa näed ju suurest jalgpallist, näed meil Eesti jalgpallist, see noh, astud sinna väljakule. Või, ma eriti nende Eesti tehniliste alade puhul, mis kunstmuru väljakute ääres on, on minimaalne. Ma ütlen, eks ole kure ja kunstil nagu ei ole väga raske sattuda sinna. Ja on oluline küsimus ka, et kas sa astud 0,5 meetrit näiteks olukorras, kus seal vastane võibolla jookseb rünnakule või kaitsesse sinu eest või seal, kus minu meelest oli mäng, kes kuskil värav all hoopis. See ju ka, eks ole, sa nagu segad mängu kuidagi. Mina no, muidugi ei tohi minna, jah, aga noh, anna see kollane. Eks mina ei kommenteeri, mina seal koosolekul ei saanud tulla, esiteks. Mul oli endal koosolek, siis ma ei niljaks, kus te käisite. Väga head käisite. Muidu oli väga hea informatiivne koosolek. Ei, muidugi on, ja mul elab üks kohtunik esimesel korrasel, kes... Tihti, pool Eestit ajas, esmaspäeviti näeb mind alati siis. Et mina ei tea. Ei, no jah, aga no, ma ei tõsi, ka, jalgpall ei taha neid kaarte ja ärge andke neid, teil ei ole, keegi ei heida teile ette, kui te jätate need andmata. Või no, ja tegelikult ei olegi mitte mingi põhjust anda. See on oma voli. Mm. See on oma voli ja jalgpalli rikkumine, millega kohtunikud tegelesid nende kaartidega, millest me rääkisime. No võt, võtame veel viimase teemana korraks, või olen täpselt eelviimase teemana korraks sellega, et meil siin ju aken läks kinni, päris viimased lükk, et noh, Kalju tõi endale 2 uut meest, Kalev tõi selle Soome ründaja, kes kohe näitas, mis mees ta on, Levadia tõi endale veel ühe brasiillase juurde, temast me ei tea veel mitte midagi, ta ei olnud koosseisus, nii et peab ootama natukene, kui teda premium liigas näeme. German Schlein, noh, eks me tahaks mõelda, aga ma ei tea, kas see nüüd päris nii oli, et ikkagi tänu Soccernetile leidis endale uue klubi, nii kui artikkel ilmus, kohe paar päeva hiljem mees oli Narva Transis olemas, aga okei, nali naljaks, noh, Junel oli enne ka kontakt ikkagi olnud juba mingisugune. Artur Uljanov Elvas, kes siin ära lõpetas, ta ei ole tenist Velkos, mitte Tammekes, see oli väike üllatus võibolla. Ja noh, mis vast kõige nagu ootamatum on see, et siis sellised mehed nagu Sergei Mosnikov ja noh, ka ikkagi Eesti liigas väga palju mänginud, Maksim Kuissev on siis nüüd ECI Levadia ja Tuubel meeskonna ridades, et esindavad neid, noh näis Leval muidugi koosseis on nii pikk, et kas seda hetke nüüd tuleb, kus neid sealt vaja on nagu esindusse ka tuua, aga ja pigem tundub, et Mosnikov oleks ikkagi juba nagu selgelt treeneritöö peale ka, noh, kus see võib olla veel vara, aga näed, Aleksandr Volkov ka näiteks FC Tallinna soopis, eks ole esiliigas, kes ka nagu kõrgliiga tasemel olnud mees, et ei ole maad vanadele meestele, filmiklassikat siteerides, aga noh, ei ole isegi noortele nagu eriti, et kui Schlein ütles, et tema 27 aastaselt tunneb, et oleks nagu 37, et vaadatakse juba nii, et oota, võtame ikka noori, et mis me nii 27 aastaselt äite võtame, et siis on nagu natuke naljakas küll tegelikult. No, et ma ei tea, on see asja siis nii hull, nagu ta ütles, ei, no, aga ta ütles seal Transil antud intervjuus ütles välja ka, et noh, meil liiga läheb nagu nii nooreks, et meil sellel hooajal mina ennustan kvaliteet kannatab. On nii hullusti või? Vot seda näitab see hooaeg, et aga siin on no, ju, kas on läinud nii nooreks? Alaliidu president ütles ju ennustas ette, et hakkab rohkem tulema neid töötud jalgpallureid. Ja rääkis sellest minu ka Kuressaare mängu ülekandajal. Ja et ei läinud väga palju aega mööda, kui tõestus elust enesest. Eks ma nagu mõnest üleminekust tean natuke rohkem võibolla, kui siin kirjutatud on või mingitest taustadest, aga vaat Sleini koha pealt mul on nagu hea meel, et ta nagu viimasel päeval selle koha leidis, et tõesti parimas mängija eas, teades seda, mis on inimene nagu eraelulistes asjades nagu no, ta ütles läbi elanud. Ta ütles seal intervjus ka, et tal on olnud eraelulised ikka väga rasked aastad. Viimased aastad see no, ei kujuta ette, et see mees mängib nagu jalkat millegi enama nimel kui lihtsalt saada see 1000 või 1500 eurot kontole, et ja üliprofessionaalne taastumised ise teeb trenni juurde. Mul on hea meel ja ma loodan, et tal tuleb hea hooaeg seal. Ja, nõus. Ja meeldiv inimene ja olen taga koos ju, ma ei tea, me oleme isegi võitnud vist äkki Floras temaga koos tiitlit, kui pead ei anna. Aga olen taga... ikka sel ajal ta oli seal. Et... Võib olla, et siis ta oli veel päris noor, et on 27. Ju. Aga meeldiv inimene ja tõesti edu talle ja loodan, et müttab seal Narvas korralikult see võimaluse. Aga üle enda siin, noh, ongi nii, et ongi loodud siuke olukord, kus noh, hakkab jääma neid mängijaid üle. Ja, noh, Mosnikov, ütleme, saame veel aru nagu, et
Mosnikov ja Kaimar Saag ja kes need ikkagi läksid. No Taio ka, Taio helistasin, kui see uudis välja tuli. No ta on selles mõttes praegu ikkagi vigastatud mänge, et seal ma isegi nagu saan veidi aru, et miks Tammeka võib-olla ei tahtnud riski võtta. Ja Tammeka tahtnud riski võtta, mingit, noh, ei leinud talle ka muud rakendust, mida ma nagu aru sain, et teniste pakkus välja, et ta on ka avatud sellistele asjadele, aga eelkõige Velkosse, ta registreeris ennast Velkosse, loomulikult hetkel mingisugust nii-öelda töötasu või asja sealt ei saa, et ta saab kasutada väga esiliga meeskonna kohta väga korralike tingimusi. Mm-hmm. Ja seal on need füsiot asjad, kus ta saab oma põlve korda teha, et see on tema no, eesmärk nr. 1. Veel kost tehakse asju hästi, et selles mõttes seal ei ole vast. Ei ole vast. Ja samas probleem. Ka Velkole väga korralik sõike PR. No jah, PR ja noh see, et teniste kogemustega mehe saad omale klubisse, noh siis see on ju, no, jah, üks kõik mida ta sul seal kesv igapäevaselt tuleb kontorist läbi ja räägib midagi, siis saad on ju ka midagi võtta alati, eks ole. Vaatasin korra, jah, Schleid on isegi 2015-17 nagu täitsa meister. Tekitab enesekindlust, vaata sellist tervisorganisatsioonis, kui sul selline mees kuulub sinu ridadesse. Mm-hmm. Ja vaata, Velko alustab minu mõelest seda asjade ehitamist nagu väga õigest järjekorrast, et alustabki nagu kõigepealt ka ehitamisest, ehk siis oma staadion, oma tribüün, kus juures on ka tehtud nii, et see sinna saab lisada veel, eks ole, siis seda suuremaks teha, lihtsalt paned mooduleid nagu juurde, siis meeskonda ehitad ka niimoodi täpselt, eks ole, et paned sellised tenistesugused, oluline ei ole, palju ta sul nüüd siin praegu mängib veel lähiaastatel isegi nii võrd kui see, mida ta sulle nagu annab, et noh, niimoodi nagu ehitatakse fundamenti. Ja et noh, mulle ei mulje, et tenist oleks hea meelega ka seda kõike jaganud Tammekaga, aga ei saanud seal kuidagi jutule, eks klubil ja Tiirikul on seal, oli seal nii-öelda pakilisemate küsimustega. Noh, mis on ka aru saada, eks ole, et nemad peavad seal ikkagi praegu võitlema terve Eestiga, et kerge pole. Aga... Richard, ma roodan, et sa tegid nalja, et sa päris tõi. Jaa, ei, kui sürast. Või kui ta vaatab ainult seda podcasti, siis müts maha, kui ta nii ütles. Okei. Okay. Aga ei, selles mõttes ta mõtles seda nii näpselt, nagu on nagu, ütlesime, õige ja tore mõelda, et noh, ongi ammutu motivatsioon ja see ikka väike nagu, noh, fun, eks ole. Alandiga ei ole teistmoodi võimalik ka kui väike fun, eks ole. See ei ole liiga tõsiselt. Alandiga saab nalja teha, see on... See ei ole liiga tõsiselt võetud ja see ei ole mingi viha kaumis, me oleme solvunud või midagi, eks ole. Nagu tegelikult siin vaatasin juba sellele omakorda vastu ja oli ka selline, et ega mis keegi taha, et see Tammeka välja kukuks juba, kas või see tõttu, et noh, Tartu jalgpalliga lihtsalt see on see, et praegu hinnatakse niimoodi, et see ei ole see, et me istume pöildad peos ootame, et Tammeka failiks. Just, et see on sageli, mis aetakse nende ennustuste puhul sageli, et see on see, mida te tahate. Ei, see on see, mida me arvame. Noh, üks tahab. Mina ei panna Tammekat. Ei, ma ironiseerin praegu. See on see, mida me erinevate asjaolude faktide põhjal arvame. Et, noh, muidugi, arvamusi on jalgpallis sama palju kui tagumikke, nii igaühel oma. Igaühel oma, jah. Ja ei maksa nüüd liiga palju solvuda nende peale. Ma hüppan korraks kohtunike teema juurde tagasi. Toon näite välismaalt. Üleile õhtul see... Pulsi said liiga alla vahepeal. Madridi Real Valencia mäng. Ja. Kes teab, mis seal juhtus. 2-2 viik oli lõpptulemus, aga kohtunik Jesus Hilma Manzano vilistas mängu lõppenuks ajal, kui lendas tsenderdus karistusalasse, mille Jude Bellingham oli peaga väravasse. Noh, värava ei lugenud. Nii, ja siis järgnes muidugi noh, sõnelus, Lot. Mille käigus Jude Bellingham ütles kohtunikule järgneva asja. It's a effing goal. The ball is in the air. What the F is that? Noh, F ma ütlesin praegu, teate küll, mis sõnad seal tulevad. Mm-hmm. Ja selles sai ta punase kaardi. Okay. Ja selle kohta ma ütlen jällegi. Ehk ta ei saatnud kohtuniku mitte kuskile. Ei, vahet ei ole. Pöördunud isegi kohtuniku. Selle eest ja sellises olukorras ei ole kohtunikul õigus mängijat kuidagi sanktsioneerida välja arvatud juhul, kui mängija lubab ta noh, maha lüüa, kui talle kallale tulla või ütleb, et ta meelega vilistas valesti. Ma olen nõus selle eest, et see on jalgpallis karistatav, kui on see treener mängija, ütleb, et kohtunik noh, tegi meelega sohki. Mm-hmm. See on, ma olen nõus selle on karistatav. Aga sellise asja eest olukorras, kus kohtunik oli see, kes pani pange. Sellisel hetkel lõpuvile andmine, see on sinu süü. Sina oled süüdi halvas otsuses. Ainult sina. Et sa ei vilistanud seda ära varem või mis iganes, aga selline reaktsioon on mõistetav, see on inimlik ja seda ei tohi karistada. See oli täiesti hämmastav nagu vile ka, et noh, nii kogenud kohtunikult ka. Täiesti käparlik, jah. Seda ei tohi karistada jalgpallis. See on normaalne ja kohtunik peab selle alla neelama. Ta vääris seda, mida Bellingham tal ütles. Ta oli süüdi ja ta sai selle, mida ta vääris. Ma võtan selle gruppi eest vastutuse, kui see kohtunik alt korruselt tuleb.
Markus, tule korraks. Tule korra kabinetist läbi. Nii. Nojah. Ei, no jah, lihtne töö ei ole, aga ütleme, et Kilman Saana oleks saanud kogu selle jama ära hoida sellega, et vilisti siis õigel hetkel. Just. Kui sa näed, et nagu paremalt äärelt minnakse tsenderdama, et noh, põhimõtteliselt meil küsimus nagu oligi, et kas nüüd nii käibki, noh ei. Mis, no, see mis see kella peal oli? Ma nägin seal Instagramis neid videosid, aga no, mis see... üleminutid käisid? No, üleminutid võivad sul täis olla, aga... Üleminutid oli palju, siin oli midagi juurde tulnud, noh. No, me ju teame, et isegi kui sul üleminutid, need on teatavasti minimaalsed. Noh, aga ühesõnaga, see, vilistas lõppu vile umbes noh, pool sekund ennem, kui Bellingham sortis pealöögi, mis läks palliga, kust lõi ära. Tsenderdus juba... Oli õhus. Siis isegi kui sa näed, et mees hakkab äärevalt senderdama, sel hetkel ei anta. Ja, no, on antakse veider. Siis, kui pall läheb väravast eemale. See on ju veider. Et no, jah. No, võisõnaga, aga Eestist nii palju siis veel, et kuna sa siin juba oled niimoodi tiisereid pildunud õhku, väga osavalt pikkinud saatesse, siis Toomas Äberliga jah, jutut juba ettevaatavalt sellele Poola mängule ja siis pärast selle mängu võitmist ka järgmisele mängule loomulikult. Et see on siis esimene osa sellest suurepärasest mammutsarjast. No, ma ei, või annan liiga kerge? Ei, ma ütlen artikliseeria. Okei, nalja ajaks. Ühesõnaga, noh, mis plaan, aga nüüd, sest 21. märtsi nii Sokkernetis sõi väga tihedalt hoian sellel Poola-Eesti mängul, mis meil 21. märtsil ees ootab kätt pulsil. Tihedalt mõel... nagu hea sõel. Jah, ja, et rubriigi nimi on Sõel mäng. Kaunis ilus eestikeelne nimetus. Mul ei meeldi, ma saan aru, tuletame, ilus sõna. Tuletame korra meelde ka, et siin on nüüd ikkagi, põhimõtteliselt oled kogu Eesti vastu, oled sina üksinde, et miski pärast nagu leiteks, et see on sinu välja. Ei ole. Ei ole. Ei ole. Kes selle välja, või kus see tuli? See on suhteliselt uus sõna. Eesti keele instituut. Eesti keele instituut. See oli ju Euro 2021 EM-i ajal, kui see... sõna kasutusse tekkis, ma toona siin samas oli jalgpallistuudios, oli Peep Nemvalts ka külas ja rääkis, kuidas sõna tekkis, kuidas ta selleni jõudis, välja sõelumine ning see kaudu, noh, parimate välja sõelumine ja see kaudu tekitas selle sõna, nii et on väga hea ja kena sõna, mis on leidnud ka ohtralt kasutada. No, ilusam eestikeelne sõna kui play-off kahtlemata. Jah. Just, see ei ole tähtis, aga ühesõnaga hea, et selles artikliseeres, noh, vaatan otsa nii nüüd praegu selle koondiseisule, aga siin hakkavad tulema mul sisse ka väiksed ajarännakud minevikku ja äkki natukene sellist laiemat koondise jalgpalli konteksti ka kajastada. Aga noh, meid on ootamas ees Eesti jalgpalli ajaloo kõige kaalukam kohtumine. Jah, väga lihtne. Sest et seda ei ole mõtet piisata. Noh, ma ütlen see tõesti, et Eesti Iirimaa ei olnud niivõrd kaalukas sellepärast, et seal oli teada, et kordusmäng tuleb ka. Paraku see oli niimoodi, et seal oli teada, et kordusmäng tuleb ka, et seal on kahest mängust, aga no praegu teame... siin on ühest mängust. No nüüd teame ka, et kui võidame, siis on ikka teine mäng ka. Jah, aga eks? Siis... Aga jah, see, ei praegu... see mäng, kui me sellest mängust räägime, siis kui üks mäng otsust. 21. või? Just, Varssavis. Paned kalendris. Jürgensen pani äratuse praegu, 21. Võt, on sul hästi kõik. 17 päeva pärast. Jah, jah. Väga kiiret kaks pool nädalat. Mõtlen, no, preemium liiga teise vooru järel tuleb koondise nimekiri. Jah, jah. Sest kolmas oli vist juba 16. Midagi kolmas, seal, on, siis on kolmas on 16-17, jah. Ja no, 18 esmaspäeval meeskond juba koguneb. Just. Noh, seal saab siis veel, kui keegi seal hullu paneb, siis võibolla saab veel viimased muudatusi teha. Eks me näe. Võt, sellised jutud seekord. Aitäh teile vaatamast, kuulemast. Järgmine kord jälle. Kohtumiseni.